Համով էին։ Գիտէք, կը մտածէի, մենք թուրքերէնը որոշ չափով մեր այսպէս կենցաղին մէջ մտած է, ուզենք կամ չուզենք, եւ կարգ մը ճաշեր, որ մենք կ'ուտենք, եթէ թուրքերէնով ըսենք անունը, կ'ուտուի, հայերէնով ըսենք, չ'ուտուիր։ Օրինակի համար, ղարնըեարըխ։ Հիմա եկուր մամային ըսէ, որ մէկ հատ փորը պատռած կը շինես։ Է, փորը պատռածը չ'ուտուիր, բայց ղարնըեարըխը կ'ուտուի։ Հա՞։ Իմամ պայըլտը։ Իսլամ կրօնականը մարեցաւ։ Մամա, մէկ հատ իսլամ կրօնականը մարեցաւ կը շինես։ Չ'ըլլար, իմամ պայըլտը, հա՞, կ'ուտուի, աղուոր բան է։ Չոպան սալաթասը։ Հովիւի աղցան։ Չ'ուտուիր։ Պաստրմա։ Կոխածոյ։ Շերտ մը կոխածոյ տամ, կ'ուտե՞ս, բայց պաստրմա աղուոր է, չէ՞, կ'ուտուի, արդէն ըսած ատենը կ'ուտես, պաստրմա։ Ինչ ալ ընենք, որքան ալ պնդենք, որ, գիտես, պէտք է հայերէն խօսինք, պէտք է ամէն ինչի հայերէն բառերը գտնենք, բայց չ'ըլլար, գիտէք, հայերէնը կը գտնենք, նոյնիսկ ասանկ բաներ, օրինակ, անանուխ, անանուխ, նենէ, հա՞, չեմ գիտեր, շոմին, շողգամ, ծաղկակաղամբ, եւ այլն, խառնապիտ աւելի լաւ է, չէ՞, ծաղկակաղամբ։ Ասանկ բաներ, միւսը աւելի լաւ կը հնչէ։ Քանի որ ճաշի մասին խօսեցանք, անգամ ես ճաշարանէն դուրս նետուեցայ։ Ինչու գիտէք, ճաշարանը գացի օր մը, սուպ ապսպրեցի, աղուոր սուպ մը բերին, կերայ շատ համով։ Համը բերանս մնաց։ Մի քանի օր վերջ նորէն յիշեցի այդ սուպը, ըսի երթամ մէկ հատ ալ ուտեմ այդ սուպէն։ Գացի, ապսպրեցի այդ սուպը, բերին, բայց պնակը հազիւ լեցուն, ասանկ նոյն համը չունի, եւ սպասեակին կանչեցի։ Հիմա տեսէք, թէ ինչ կը պատահի, եթէ դուն սրամտութիւն փորձես ընել եւ սպասեակն ալ սրամիտ է։ Ըսի որ, ասիկա ի՞նչ է, ըսի, ասիկա, ըսաւ, սուպ է։ Ըսի որ աս ի՞նչ է, մենակ պնակը թրջուած է։ Ըսաւ որ աս է, սուպը աս է։ Ըսի որ ասիկա խոզի յարմար չէ։ Ըսաւ որ եթէ կ'ուզես ասիկա տանիմ, խոզի յարմար սուպ մը բերեմ։ Ըսի որ ներողութիւն, բայց երէկ ես հոս էի, աղուոր լեցուն պնակով սուպ մը բերի, շատ համով է, ո՞ւր նստած էիր, ըսաւ։ Ըսի որ փողոցը նայող պատուհանին տակը, ատիկա advertising-ի համար էր, ըսաւ։ Լաւ, վազ անցայ, ըսի որ լաւ, ինծի մէկ հատ լման հաւ մը կը բերես, քովն ալ փիլաֆով, որ սանկ ախորժակով ուտեմ։ Լաւ, ըսաւ, բերաւ հաւը, հաւուն երկու ոտքերը չկան։ Ըսի որ ներողութիւն, աս հաւուն ոտքերը ո՞ւր են, ըսաւ որ աս հաւը ուրիշ հաւու մը հետ կռիւի մէջ էր, պարտուեցաւ, երկու ոտքերը կորսնցուց։ Ըսի որ կը հաճի՞ս ասիկա տանիլ եւ յաղթող հաւը բերել։ Ոչ, ըսաւ, ունեցած հաւերնիս աս է, կ'ուզես, կ'ուզես, չես ուզեր, մի ուտեր։ Լաւ, ըսի, մենիւն տուր, որպէսզի նայիմ, եթէ նոր բան մը կայ, ատիկա գոնէ ապսպրեմ։ Տուաւ մենիւն, նայեցայ, նայեցայ, ըսի, աս նոր բան մը կայ, ինծի, ըսի, սպումոնի վերմաթելլի կը բերես, ո՞ւր տեսար ատիկա, ըսաւ, հոս գրուած է, ասիկա, ըսաւ, ճաշարանապետին անունն է, ըսաւ։ Լաւ, ըսի, եղբայր, ապահովին երթանք, միս մը տապկէ բեր։ Լաւ, ըսաւ, հետն ալ, ըսի, շիշ մը գինի։ Օ, ո՞ր թուականի կ'ուզես, ըսաւ, ըսի, հիմա, հիմա կ'ուզեմ։ Բերաւ միսը, քորթըրի չափ մեծութիւն ունէր միսը։ Ալ ստիպուած չուզեցի վիճաբանել հետը, սկսայ ուտել։ Քիչ վերջ եկաւ, ըսաւ որ միսը ինչպէ՞ս գտար, ըսի որ շատ դժուարութեամբ, French fry-երուն տակը կորսուած էր։ Ըսաւ որ մի սկսիր ծաղրել, ըսի որ նայէ, քովդ սանտր ունի՞ս, այո, ըսաւ, ի՞նչ պիտի ընես, ըսի որ կ'ուզեմ, ըսի, պնակին մէջի մազերն ալ սանտրել քիչ մը։ Ըսաւ որ չափը կ'անցնես կոր, ըսի նայէ, պնակին մէջ միջատ մըն ալ կայ, եկուր աս անասունը դուրս նետէ։ Քովի միւս սպասեակներուն պոռաց, ըսաւ որ եկէք, այստեղ անասուն մը կայ, դուրս նետեցէք, ըսաւ, անոնք ալ եկան թեւերէս բռնեցին, դուրս, ճաշարանէ դուրս նետեցին։ Ասանկ adventure մըն ալ ունեցայ։ Հիմա գիտէք, քիչ առաջ կ'ըսէի, թէ թուրքերէնը ինչպէս մեր խօսակցութեան մէջ մտած է եւ կարգ մը տեղեր այնպէս մը մտած հաստատուած է, որ դիւրին չէ ձերբազատուիլը։ Հիմա նորէն մենք ներկայ սերունդը մեր դպրոցներով եւ այլն որոշ չափով ձերբազատուեցանք ատկէ, սակայն մեր հին սերունդը, մեր պապաները եւ մեծ հայրերը տակաւին նոր եկած էին արեւելեան նահանգներէն եւ տակաւին կը խօսէին այդ լեզուն, չէ՞։ Եւ դուք ազգականներ ունիք բոլորդ ալ, չէ՞։ Ես կը յիշեմ իմ հայրս, մայրս, մեր ազգականներուն մասին անուններ կու տային եւ միշտ այդ անունները թուրքերէնով կ'ըլլային։ Օրինակի համար, Թանկօ Օքսէն, Ֆնտըխ Կարօ, Պոքսեր Թաթոս, Սարխոշ Հայկազ, ասանկ անուններ կու տային եւ չէի հասկնար, որ ինչու այս անունները կու տան։ Երբ փոքր ես, կ'ընդունիս եւ դուն ալ կ'ըսես, «Մամա, Սարխոշ Հայկազը կու գայ կոր մեզի», սուս ծօ, կը լռեցնեն։ Չէինք հասկնար, բայց երբ որ մեծցանք, քիչ մը խելքերնիս հասնելով, ըսաւ, ըսինք, որ «Մամա, ի՞նչ է ասիկա, կ'ըսէք Ֆնտըխ Կարօ, Սարխոշ Հայկազ եւ այլն, կրնա՞ս բացատրել»։ Վերջը մամաս կամաց-կամաց սկսաւ բացատրել։ Հիմա մենք այն ժամանակները, երբ որ փոքր էինք, բոլոր անոնք, որոնք մեզմէ մեծ էին, ըսելով, այսինքն 40-էն վեր էին, ամէնն ալ ամմօ էին, ամմօ։ Ամմոն խառնուած տեսակն է արաբերէն համմոյին եւ թուրքերէն էմմիին։ Ամմօ։ Կիներն ալ թանթիկ կ'ըլլային ամէնը, ան ալ ֆրանսերէն tante բառէն կու գար, աղաւաղուած հայերէնով թանթիկ։ Իսկ անոնք, որոնք 60-էն վեր էին, տուտու էին, տուտու։ Եւ աս տուտուները տարօրինակ անուններ կ'ունենային. Թրֆանտա, Շահսենէ, Վալանթին, Նունուֆար, Էպրաքսի, ամենատուտու էին ասոնք։ Եւ կը հարցնէի, օրինակի համար, մենք ազգական մը ունէինք, որ անունը Մենտիլ Սաթենիկ էր։ Մամա, կ'ըսէի, ինչո՞ւ Մենտիլ, Թաշկինակ Սաթենիկ, այսինքն, անոնք, որոնք թուրքերէն չեն գիտեր։ Թաշկինակ Սաթենիկ կ'ըսէին։ Մամաս բացատրեց, որ աս Սաթենիկը երիտասարդութեան քիչ մը քրոց-փրոց եղած է։ Անհազուագիւտ կիներէն այն ժամանակ, որ ակումբ կ'երթային, ժողովներու կը մասնակցէին եւ այլն։ Այն ատեն կիները չէին երթար, չէ՞։ Բայց Սաթենիկ տուտուն բան էր, այսպէս, կը մասնակցէր, կ'երթար եւ այլն, եւ օր մըն ալ շատ կարեւոր ժողովի մը պիտի երթայ, բայց դժբախտաբար հարբուխ է։ Ի՞նչ պիտի ընէ, անպայման պէտք է ներկայ ըլլայ, չի կրնար կենալ, երկու հատ թաշկինակ կ'առնէ ապահով ըլլալու համար, մէկ հատը պայուսակին մէջ կը դնէ, միւսն ալ այսպէս կուրծքին մէջ, այստեղ որ կրնայ շուտով առնել։ Եւ կ'երթայ։ Ժողովի ընթացքին կը նայի, որ պիտի փռնգտայ, պայուսակը կը բանայ, կը փնտռէ, կը փնտռէ թաշկինակը, չի կրնար գտնել։ Կ'ըսէ, որ եթէ աս չգտայ, գոնէ միւս ապահովին երթամ։ Եւ ներս կը տանի կուրծքը հոս, չկայ։ Քիչ մը ձախ չկայ, քիչ մը խորունկը չկայ։ Վեր, վար, աջ, ձախ, աջ, ձախ, թաշկինակը կը փնտռէ, չկայ։ Մեմնա կը նայի, որ ամէն մարդ կեցած իրեն կը նային, որ ինքն ալ մէկը մէկ քարացած կը կենայ։ Եւ ամչցած կ'ըսէ, կը ներէք, կ'ըսէ, երբ տունէն ելայ, երկուքն ալ վրաս էր, կ'ըսէ։ Ատոր վրայ կնկան անունը մնացեր է Մենտիլ Սաթենիկ։ Մենք ալ երբ քիչ մը խելքերնիս հասաւ եւ ինքն ալ տարիքը առաւ, միշտ վրան կը խնդայինք խեղճին։ «Սաթենիկ տուտու, թաշկինակը ո՞ւր է»։ «Գացէք ծօ, անպիտաններ», կ'ըսէր, կը վռնտէր մեզի։ Ուրիշ ազգական մը ունէին Նազար անունով, անոր ալ Փնթի Նազար կ'ըսէին, Փնթի Նազար։ Ատոր ալ հարցուցի, մամա, աս Փնթի, Փնթի ի՞նչ է։ Պապա ըսաւ, աս Փնթի թուրքերէնով կտցի ըսել է։ Գիտէք, փնթի նաեւ մենք կը գործածենք որպէս տակնուկ բան հագած, թափթփած հագած, բայց թափթփած է, որովհետեւ կտցի է, դրամ չի ծախսեր, որ վրան բան մը հագնի, չէ՞, փինթի։ Ուրեմն, ինչո՞ւ կ'ըսէին Փինթի Նազար, կ'ըսէր, որ աս մարդը շատ կտցի է։ Չենք տեսած օր մը, որ գրպանէն մեթալիկ մը հանէ, ղուրուշ մը հանէ, մէկու մը նուէր տայ կամ donation մը ընէ, բարի նպատակի մը համար բան մը տայ։ Օր մը քով եկեր են, ըսեր են, որ կրնաս մեզի որոշ գումար մը տալ։ Ինչո՞ւ համար է, ըսեր է։ Ըսեր է, որ մեր հայկական գերեզմանատան շուրջը ցանկապատ պիտի քաշենք։ Չէ, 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 չեմ տար, ապուշ բան է ատիկա, ըսեր է, վռնդեր է։ Յետոյ հարցուցեր են իրեն, որ Նազար տայտայ, ինչո՞ւ չի տուիր դրամը։ Զոր ըսեր է, ատ ինչ ապուշ բան է, գերեզմանին շուրջը ցանկապատ պիտի քաշեն եղեր։ Ի՞նչ պէտք կայ, մէջը եղողները արդէն դուրս չեն կրնար ելլել, դուրսը եղողները արդէն ներս գալ չեն ուզեր։ Ցանկապատի ի՞նչ պէտք կայ։ Ատ այս Փինթի Նազարին այս կցութիւններէն մէկն էր։ Մէկ հատ ալ ազգական մը ունէինք, Պալըխչը Սարգիս էր։ Պալըխչը Սարգիս։ Այս մարդը ձկնորսութեան շատ կ'երթայ եղեր, անունը Պալըխչը դրեր են, ինքը ձկնորս չէ, բայց ձկնորսութիւնը կը սիրէ, կ'երթայ ձկնորսութեան։ Օր մըն ալ տեսեր է, որ շատ ձուկ չի բռներ կոր, բնական տեղերը որ կ'երթայ կոր, արգիլուած տեղ մը կ'երթայ, ուր պէտք չէ ձկնորսներ երթան ձուկ բռնելու։ Ինքն ալ կը նայի, որ քիչ մը ձուկ պէտք է բերէ, շուրջը կը նայի, մարդ մարդասան չի կայ, ինքն ալ հետը որթ կը տանէր։ Որթն ալ ան ժամանակ հիմակուայ պէս պէյթ չեն ծախեր, ինչ պէյթ, ինչ բան։ Պարտէզը քիչ մը կը փորէինք, ինչ որթ ելլեր նէ հողին մէջէն, ատոնք տուփի մը մէջ կը դնէինք, կը տանէինք, մէկ հատ կ'անցընէինք, ատը խեղճ որթը օրորուելով, օրորուելով, ջուրին մէջ կ'իջեցնէինք, որ ձուկը խածնէ։ Եւ ինքը մէկ հատ որթին մէկը լարեր դրեր է եւ կը սպասէ կոր։ Յանկարծ ոստիկանը եկեր է։ Ոստիկանը եկեր է, ասիկա քարացած մնացեր է հոնտեղ։ Ըսեր է, որ Շուան Թամիլօ, ի՞նչ կ'ընես կոր հոս։ Կ'ըսէ, բան մը չեմ ըներ կոր։ Կ'ըսէ, ինչպէ՞ս բան մը չես ըներ կոր։ Դուն չե՞ս գիտեր, որ հոս որսալը արգիլուած է, ձուկ որսալը։ Կ'ըսէ, ես ձուկ չեմ որսար կոր։ Հապա ի՞նչ կ'ընես կոր, կ'ըսէ։ Կ'ըսէ, որթս կը խեղդեմ կոր, կ'ըսէ։ Ասա Պալըխչը Սարգիսն էր։ Մէկ հատ ալ ունէինք Փիրէ, Փիրէ Թրֆանտա։ Փիրէն ոջիլն է։ Փիրէ Թրֆանտա։ Ուրտեղէն եկեր է աս անունը, խելքերնէդ չ'անցնիր։ Ամուսին մը ունէր, Կարապետ անունով, ասիկա միշտ իր կնոջմէ կը գանգատէր։ Կը գանգատէր, աս կնիկս, աս կնիկս զիս կը չարչարէ, ինչ որ ընեմ կը չարչարէ, շատ կը խօսի, գլուխս կ'արթուի եւ այլ, ասանկ մարդ մըն էր Կարապետը։ Օր մը նստած էինք, հետը կը խօսէինք, որ ըսինք, որ Կարապետ ամմօ, դուն վերստին ծնելու կը հաւատա՞ս, այսինքն reincarnation, բայց մենք այդ բառը չգործածենք, վերստին ծնելու կը հաւատա՞ս։ Հա, այո, այո, կը հաւատամ, կը հաւատամ, ըսաւ։ Ըսինք, ինչո՞ւ այդքան տխուր ես։ Չէք հասկնար կոր, ըսաւ, եթէ ես նոյնիսկ որոշեմ, որ որպէս շուն պիտի ծնիմ, գիտեմ, որ աս կնիկս ոջիլ պիտի ծնի եւ նորէն վրաս պիտի գայ եւ պիտի չարչարէ զիս։ Անոր համար կնկան անունը մնաց Փիրէ Թրֆանտա։ Մենք կ'ըսէինք ոջիլ Տուտու։ Ոջիլ Տուտուն եկաւ, ոջիլ Տուտուն գնաց։ Մէկ հատ ալ Տալի Աւօ մը ունէինք, աս Տալի Աւօն որոշ տարիք մը հասնելէն վերջը, մինչեւ վերջը պապային կ'երթայ եղեր, որ կ'ուզեմ ամուսնանալ։ Պապան ալ կ'ըսէ եղեր, որ հելա հիմա ամուսնանալ չկայ, սպասէ մինչեւ որ խելքդ գլուխդ գայ։ Ան ալ լաւ կ'ըսէ, մի քանի ամիս կը սպասէ, եւ այն յետոյ նորէն պապային կ'երթայ, կ'ըսէ, պապա, ալ ժամանակն է ամուսնանամ։ Չէ, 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 ամուսնանալ չկայ, մինչեւ որ խելքդ գլուխդ չի գայ։ Տարի մը եւս կ'անցնի, նորէն, պապա, ալ ժամանակն է ամուսնանալ։ Ոչ, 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 մինչեւ որ խելքդ գլուխդ չի գայ, չես ամուսնանար։ Օր մը ըսեր է, որ պապա, սա խելքս գլուխս ե՞րբ պիտի գայ։ Ըսեր, երբ որ աս ամուսնանալու գաղափարէն վազ անցնիս ալ եւս։ Բայց յետոյ Աւօն ամուսնացաւ, ակին մեր զաւակներու տէր եղաւ։ Բայց այն ժամանակ Տալի Աւօ էր անունը։ Իսկ մէկ հատ ալ ունէինք Պոմպա Թաթոս։ Պոմպա Թաթոս։ Ասիկա ժամանակին, երբ որ գաղթականութենէն եկեր են, Պէյրութի մէջ թաղամաս մը կար, որ ամբողջ տուները թիթեղէ շինուած էին եւ հոն կ'ապրէին գաղթականները, նոր եկած հայերը։ Ուրեմն այդպիսի թիթեղէ տան մը մէջ են եղեր։ Զաւակներ ալ ունին, անոնք գործի կ'երթան խեղճերը, որ կարենան մի քանի ղուրուշ բերել տունը։ Իրենք ալ ներսը կերակուր պիտի եփեն։ Ղազ օճախները կային, գիտէք, որ պէտք էինք նախ աղոր մը փամփ ընել, թուփ, փուփ, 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 յետոյ ալ լուցկի մը տալ, փում, մէկը մէկ կը վառէր։ Եթէ լաւ չի վառեր, ասեղ մը կը բերէինք, ծակը կը բանայինք, որ լաւ վառէր, չէ՞, կը յիշէք կոր։ Շատերը կը յիշեն, իմ սերունդէս են։ Ուրեմն անա ղազ օճախ մը կայ, պիտի վառեն, խեղճերը կը փամփ կ'ընեն կոր, լուցկին կը վառեն, չըլլար կոր, կազը կ'ելլէ կոր, մինչ այդ տունը կ'երեւի կազ կը լեցուի կոր, մէկ հատ ալ լուցկի մը կը վառեն, ղազ օճախը կը պայթի։ Կը պայթի, տունն ալ կը փլի, իրենք ալ էրիկ կնիկ դուրս կ'ելլեն տունէն։ Ատ ուժը զիրենք դուրս կը նետէ։ Խեղճերը գետինը պառկած են, մարդիկ կը վազեն, իրենց տղուն լուր կու տան, որ եկուր հայրիկդ, մայրիկդ, արկած մը պատահեցաւ, գետինը պառկած են արիւնլուայ։ Տղան կ'ելլէ, կը հասնի, կը նայի, որ մայրը պառկած է արիւնոտ եւ այլն, բայց կը խնդայ կոր։ Կու գայ քովը, «Մամա, ինչպէ՞ս ես», կ'ըսէ, «Լաւ եմ, տղաս», կ'ըսէ, «լաւ եմ»։ «Լաւ», կ'ըսէ, «ինչո՞ւ կը խնդաս կոր»։ «Չէ, ջանս», կ'ըսէ, «պարզապէս հիմա միտքս եկաւ, որ», կ'ըսէ, «20 տարի է վեր», կ'ըսէ, «հօրդ հետ առաջին անգամ է, որ դուրս կ'ելլենք կոր միասին»։ Ասանկ ամմոներ ունէի։ Ուրեմն, անցեալ օրերը բան մըն ալ նշմարեցի, որ նաեւ թուրքերէնով հայհոյելն ալ թուրքերէնով համով կ'ելլէ կոր։ Հայերէնով չըլլար կոր։ Մանաւանդ Քալիֆորնիոյ մէջ քշած ատենդ։ Որովհետեւ խենթանոց է այստեղը։ Ուրիշ նահանգները հոս կու գան, առաջին բանը որ կը խօսին, աստեղի թրաֆիքին մասին է։ Հիմա մենք վարժուած ենք, չենք զգար, բայց դուրսէն եկողները կ'ըսեն, որ մեզի համար շատ խենթ կը քշենք մենք, արագ եւ խենթ կը քշենք։ Հիմա ամերիկացիները երկու բառ ունին դանդաղ քշողին համար՝ idiot, իսկ արագ քշողին համար՝ maniac։ Did you see that maniac? Արագ քշողին։ Մենք ալ մէկ բառով չենք գոհանար։ Անպայման բան մը պիտի ըսենք, ետեւէն ալ պզտիկ մը ասենք, հայհոյանք մը պիտի ըսենք։ Անշուշտ հիմա մենք հայհոյանքին անմեղ ձեւը պիտի ըսենք։ Կօշկակարային լեզու մը կայ, որ չի գործածուիր հոս։ Մենք քշողին համար, դանդաղ քշողին համար, «Էտէ որդ շարժէ, հայվան»։ Արագ քշողին համար, «Ձը ի՞նչ է, թապախանէն շանգակ պիտի հասցնես, սարսարի»։ Ի՞նչ ըսել է, գիտէ՞ք, թապախանէն շանգակ հասցնել։ Վահէ Իմաստունեանը գիտէ։ Ժամանակին Թուրքիոյ մէջ թապախանէ ունեցողները, հիմակուայ դեղերը չկար։ Հիմա ամէն տեսակ դեղեր կայ, ատ կաշին լուալու, treatment ընելու համար։ Այն ժամանակ այդ դեղերը չկային եւ իսկապէս շան բնութեան տուած պարտքը կը հաւաքեն եղեր եւ կը հասցնեն factory-ին, թապախանէն, եւ ատիկա կը լեցնեն եղեր, ուր որ կաշիները կը լուան կոր, եւ անոր մէջը դեղ մը կայ եղեր, բան մը կայ, որ կ'օգտագործուի։ Հետեւաբար, չոճուխներու ասանկ ձեռքը մի քանի մեթալիկ կու տան եղեր, որ հասցուցէք։ Հա՞։ Անոնք ալ պզտիկ սաթըլ մը ձեռքերնին կ'երթան եղեր, կը հաւաքեն։ Բայց արագ պէտք է հաւաքեն, որ հոնտեղը կաշիները կը լուացուին, որ պէտք է շուտ հասնի դեղը։ So, անոր համար, երբ որ աճապարանոք կ'երթան եղեր, ասացածքը ատտեղէն մնացեր է, որ ինչու կ'աճապարես կոր, թապախանէն շանգակ պիտի հասցնես։ Ատտեղէն, իրական է ասիկա, սուտ բան մը ըսած չունիմ։ Մեր Քալիֆորնիոյ քշողները, հայ քշողները ինչէն կրնաք գիտնալ։ Առաջինը ծուռ կը նստին ասանկ։ Ոչ միայն ծուռ կը նստին, ամառ ձմեռ ձախ թեւն ալ պատուհանէն դուրս կ'անեն։ Հիմա, եթէ քովերնին մէկը նստած է, անոր հետ կը խօսին ախ ձախ թեւով նշաններ տալով։ Հիմա ամերիկացիներն ալ վարժուած են, որ եթէ ձախ թեւդ պատուհանէն հանես, ամէն մէկ շարժումդ բան մը կը նշանակէ։ Ասիկա կեցիր, անիկա ձախ պիտի երթամ, ասիկա աջ պիտի երթամ եւ այլն։ Բայց մենք հայերս, Երբեք այդ մասին չէք մտածեք, ետեւինը, որուն հոգը, ետեւի քշողը։ Մենք կը խօսինք որ, խեղճ ետեւինն ալ չի գիտեր, ինչպէս պիտի երթայ։ Իսկ եթէ քովը մէկը չի կայ, ռապիզ մուզիկ մը դրած կ'ըլլայ, որ ամբողջ շրջանը կը լսէ։ Եւ ինքն ալ ձախ թեւով, անմիջապէս կը գիտնաս հայ ըլլալը։ Եթէ տեսնես, որ սելֆոնի վրայ է, եւ 6 մայլ յետոյ տեսնես, որ նորէն նոյն սելֆոնին վրան է, ան ալ հայ է։ Հայ ըլլալը կը գիտնաս անշուշտ license plate-ներէն։ For Թամար։ Հա՞։ Յետոյ կամ Թամար 4, կամ Թամար 3։ Այսինքն քեզի ըսել կ'ուզեն կոր, որ դեռ Թամար 1 and 2 ալ կայ տունը, օթօ։ Մատլեն, ես օթօ մը պիտի գնեմ, Թամար 17, Մատլեն 17։ Խորհիմ որ 16 հատ ալ տունը կայ։ Ասանկ, երկու հատ նոր գաղթականներ եկեր են Ամերիկա, նոր license առեր են եւ կը քշեն կոր, հայեր են ասոնք։ Անշուշտ հայերս օթոն նստինք նէ, պէտք է արագ քշենք, հապա թէ ոչ այդ gas pedal-ը ինչու համար շինուած է, կրնային չդնել ալ, բայց քանի դրուած է, պէտք է օգտագործենք, չէ՞։ Եւ մէկը արագ կը քշէ կոր, ոստիկանը ետեւէն կու գայ եւ կը կեցնէ իրեն եւ կ'ըսէ որ, ինչու արագ կը քշես կոր, կ'ըսէ, ես արագ չեմ քշեր կոր, կ'ըսէ, ինչ որ վերը գրուած է, speed limit, ատորով կ'երթամ կոր։ Մարդը վեր կը նայի, կ'ըսէ, ատիկա speed limit-ը չէ, ատիկա ճամբուն թիւն է, 101։ Աս տղան մէկէն մէկ խնդալու կը սկսի, կ'ըսէ, ոստիկանը կ'ըսէ, ի՞նչ կ'ըլլաս կոր, կ'ըսէ որ միւս բարեկամս, կ'ըսէ, 405-ի վրայ կը քշէ կոր։ Մէկ հատ ասանկ հայ տղայ մըն ալ նոր Porsche մը առեր է եւ շատ արագ կը քշէ կոր։ Եւ որքան արագ կ'երթայ կոր օթոն, այդքան աւելի կ'օխէ կոր, որովհետեւ նոր օթօ է եւ կ'ուզէ կոր տեսնել, թէ որքան արագ կրնայ երթալ, մաքսիմումը որքան կրնայ երթալ։ Մէկն ալ ետեւը կը նայի, որ ոստիկան մը ետեւէն կու գայ կոր։ Կ'ըսէ, ապուշը, ինչպէ՞ս պիտի հասնի ինծի, Porsche, չի կրնար հասնիլ, կը կոխէ։ Որքան կոխէ, ոստիկանը աւելի կը մօտենայ կոր։ Կ'ըսէ, չի կրնար ըլլալ ասիկա, այլ քիչ մըն ալ, մի քանի մայլ ալ եւ այն, կը նայի, որ ոստիկանը կը մօտենայ կոր, կը մօտենայ կոր, ալ կը տեսնէ, որ ըլլալիք չկայ, կը կենայ։ Ոստիկանը ետեւը կը կենայ, մարդը կ'ելլէ, կը շտկուի եւ այն, քովը կու գայ։ Կ'ըսէ որ, գիտե՞ս ինչու կեցուցի քեզի, գիտե՞ս։ Ան ալ կ'ըսէ, այո, որովհետեւ արագ կ'երթայի կոր։ Այո, կ'ըսէ։ Հիմա, կ'ըսէ, նայէ, քեզի հարցում մը պիտի հարցնեմ, եթէ ինծի համոզիչ պատասխան մը տաս, թէ ինչու այսքան արագ կը քշէիր կոր, քեզի կը ներեմ, միայն warning մը կու տամ։ Իսկ եթէ բացատրութիւն չի տաս, պատիժդ մեծ պիտի ըլլայ։ Տղան ալ կը մտածէ, կ'ըսէ որ, պարոն ոստիկան, կ'ըսէ, անցեալները կինս ոստիկանի մը հետ փախաւ, խորհեցայ որ դուն ես, ետ կը բերես կոր զինքը։ Ուրեմն, քանի արագութեան մասին կը խօսիք, որ վերջերս ես ասանկ one man show-երով մի քանի քաղաքներ գացի, անշուշտ օդանաւով, որովհետեւ հեռու տեղեր էին, եւ օդանաւը երբ շատ կը նստիք, այլեւս հաճելի ըլլալէ կը դադրի, այսինքն հետաքրքրութիւնը այլեւս կը վերջանայ, եւ կը սկսիք ապուշ բաներու վրայ կեդրոնանալ։ Օրինակ, օդակայանի մէջ սպասել, որովհետեւ կամ օդանաւը ուշացած է, կամ ալ կանուխ գացած էք, չեմ գիտեր ինչ պատճառաւ, եւ հոն կը սպասէք։ Եւ ընդհանրապէս կ'ուզէք մտիկ ընել, թէ ինչ յայտարարութիւն պիտի ընեն, պիտի boarding-ը սկսի, չսկսի եւ այլն։ Սակայն օդակայանի մէջը զարմանալիօրէն, այսքան տարի լաւ օդակայաններ կը շինեն, մեծ օդակայաններ եւ այլն, եւ այս PA սիստեմը չկրցան զարգացնել։ Մեմնակ այս բան մը կ'ըսեն։ And now the flight announces the flight on 3, no, ինչ ըսաւ, որ օդանաւը որ կը շուարիս, չէ՞։ Մանաւանդ միջազգային terminal-ը կը շուարիս։ Ատոր համար օր մը մտածեցի, որ ինչու ամէն մէկ երկրին տեղական accent-ովը չեն ըներ, որպէսզի գիտնաս անմիջապէս, որ որ airline-ն է, որ announcement-ը կ'ընէ կոր։ Ասա, Pakistan International Airways announces the immediate departure in 1 hour of its three times delayed, five times cancelled flight number 222222 to Allahabad, Pakistan. As soon as all the problems on the airplane are fixed, our temperamental pilot, very experienced and newly licensed, Captain Ahmed Rajampur, will decide to take off right away and without any warning. So please, all families, friends of passengers, shift your bottoms to gate number 32 and hope for the best. Հետե, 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 հետե։ Անմիջապէս գիտես Pakistan Airways։ Attention, Air France announces the departure of its sexy Concorde number 69 to the city of lights and amour, Paris, France. All passengers are requested to dance their way cheek to cheek to gate number 2, where our topless air hostesses will serve champagne and strawberry and give you big kisses before you board the plane. Au revoir, merci and bon voyage. Գիտես որ Air France-ն է։ Aeroflot. Aeroflot announces the probable departure. The probable departure of its non-stop flight to Moscow, Russia, via Poland, Romania, Czechoslovakia, Latvia, Lithuania, Armenia, and Leningrad. We don't know which gate we are flying out from because our plane is already 8 hours late and it doesn't show on the radar. But walk in the terminal until you meet our air hostesses. You will recognize them from the excessive hair on their legs. All passengers will be equipped with parachutes because our latest model airplanes date from World War II. But do not panic. In case of a big crash, our air hostesses are trained as nurses too. We hope you will get there. До свидания. Գիտես որ airline-ն է, չէ՞։ Ինչու ասանկ չես ըներ։ Հիմա օդանաւ ելած էք, չէ՞։ Սկիզբը անշուշտ first class մարդիկը կը նստին։ Հիմա աս օդանաւներուն ինչու ուրիշ դուռ մը չեն ըներ, որ միւսներս ալ ուրիշ դուռէ մը մտնանք եւ աս first class-ի մարդոց մէջէն չանցնինք։ Անցած ատենիդ first class մարդիկը արդէն նստած են, տեղաւորուած են, drink-ը ձեռքերնին, cell phone-ով, արդէն business կ'ընեն որ, եւ այլն, եւ մէկ հատ ալ ծուռ-ծուռ ալ քեզի կը նային որ տակաւին աղքատ ես։ Չկրցար սա մէկ հատ ալ first class-ով ճամբորդել։ Դուն ալ յանցաւոր, յանցաւոր պայուսակդ քաշելով։ Երեսնուն ալ չես նայիր, որ ամօթ չզգաս։ Կ'երթաս, ինչ որ է, տեղ մը կը նստիս եւ միշտ կը յուսաս, որ քովդ մէկը չի պիտի նստի։ Եւ կը պատահի, որ քովդ պարապ կը մնայ։ Օֆ, կ'ըսես, երանի մէկը չի գայ, երանի մէկը չի գայ, արդէն ժամին կը նայիս, որ հա, եղաւ, 2 վայրկեան մնաց, 1 վայրկեան մնաց, ամա դուռը պիտի գոցուի, ինչ լաւ, մէկ նայես, գէր մարդ մը կը մտնէ։ Ձեռքն ալ իր չափով պայուսակ մը։ Եւ կու գայ։ Դուն կ'ըսես, որ Աստուած տայ, որ իմ քովս չըլլայ, իմ քովս չըլլայ, մէկ հատ թիւերուն կը նայի, երկու հատ կը նայի, քեզի կ'անցնի, օֆ մը կը քաշես, ետ կու գայ։ Excuse me։ Հիմա ատ խոճաման պայուսակը վերը պիտի հրէ։ Հիմա դուն այլ նստած ես։ Ասիկա պայուսակը վեր հրելու համար աս փորը ամբողջ երեսիդ կը քսէ։ Հիմա դուն ալ հոն տեղ նստած, ի՞նչ կրնաս ըսել, excuse me, ո՞վ կը լսէ, անիկա պայուսակը պիտի խոթէ, չի մտնար որ։ Մէջինները ասդին անդին կը հրէ, մինչեւ որ քու դրած պայուսակդ գլխուդ վրայ կ'իյնայ արդէն, որ ինքն իր թէ պայուսակը տեղաւորէ։ Յետոյ ալ excuse me, եւ կը նստի, կը նստի, կը նստի, դուն ասանկ կ'ըլլաս։ Հիմա 4, 4.5 ժամ ճամբայ ունիս, կը մտածես, որ ասանկ ինչպէս պիտի թռիս։ Ասոնց անունը human cholesterol է։ Մարդկային քոլեսթերոլներն են ասոնք, կու գան ասանկ։ Ինչ որ է, օդանաւը վեր կ'ելլէ։ Ասանկ բաներ կ'ըսեն երբեմն, կը զարմանաս, կը մտածես։ Մէկն ալ գլխաւոր հոսթեսը կամ ստիուարդը declaration մը կ'ընէ. "If there is any way we can make your journey more pleasant, let us know." Կը մտածես, որ ինչ ըսեմ, որ աւելի pleasant ըլլայ journey-ս, այսինքն, իրեն ըսեմ, որ եկուր ինծի պաչիկ մը տուր, կամ turbulence կայ, կը վախնամ կոր, եկուր քովս նստիր, ձեռքս բռնէ, գիրկս նստիր ինծի, պատմութիւն մը, ինչ ըսեմ, որ աւելի pleasant ըլլայ։ Ասանկ բան մը կ'ըսեն, կը մտածես, որ ինչու կ'ըսեն կոր ասիկա։ Օրինակ, ուրիշ բան մը կ'ըսեն, "The captain has switched off the seat belt sign. You could move about the cabin now." Կը մտածես, որ ո՞ւր պիտի երթաս։ Միակ տեղը, որ կրնաս երթալ, արտաքնոցներն են, անոնք ալ միշտ լեցուն է արդէն։ Մարդիկ կան, որ թերմինալին մէջ կը սեղմուին, կը սեղմուին, կը սեղմուին, որ օդանաւը ելլելէն վերջ արտաքնոց երթան։ Չեն ելլեր, կը մնան, կը գրուի lavatory occupied։ Կը նայիս, լոյսը միշտ վրան է, ի՞նչ կ'ընեն, չես հասկնար։ Ո՞ւր պիտի երթաս, այսինքն, անանկ բան մը չէ, որ բալքոնին դուռը բանաս, դուրս ելլես, սիկար մը ծխես, հա, աղուոր մաքուր օդ մը քաշես, կամ տղոց ըսես, որ հատի ելէք պլոթ մը խաղանք, բան մը, չէ, ո՞ւր պիտի երթաս, ըսես փայլոթին, որ ինծի աս ամպին վրայ ձգէ, դուն մէկ հատ թուր մը ըրէ, եկուր զիս առ, եւ we can walk about the cabin, ինչու կ'ըսես, չես հասկնար։ Ուրիշ բան մը կայ, որ կը զիջղայ, ֆիլմ կը ցուցնեն, չէ՞, երկար ճամբայ է, կ'ըսես, որ դիտեմ սա ֆիլմը։ Ուզես կամ չուզես, հիմա կը դիտես ֆիլմը եւ կը դու 1.5 ժամ ֆիլմը դիտելէդ վերջը, տեղ մը կու գայ, պիտի հասկնանք, որ ով էր ոճիրը գործողը։ Հա, մենա, was it the maid that killed the master? No. Was it the butler? No. Was it his friend? No. Then who was it? Ah, let me tell you, this is your captain speaking. We're flying on 30,000 feet. The temperature outside is 40 degrees Fahrenheit. On your right, you see the Grand Canyon. We have another half an hour to fly. We thank you for flying American. Thank you, and let's see you again. Մեմնա ֆիլմը կու գայ, որ գիրերը կը գրուին նոր ալեւ։ Ծօ, ո՞վ սպաննեց աս մարդուն, 1.5 ժամ ես չարչարուեցայ այստեղը, ինքը ինծի ըսելու համար, որ շնորհակալ եմ, որ մեր օդանաւով եկեր ես։ Խեղդելս կու գայ աս քեփթենները։ Օդանաւը կ'իջնէ։ Երբ որ օդանաւը իջնէ եւ լաւ իջնէ ասպէս, ինչո՞ւ մարդիկ կը ծափահարեն։ Այսինքն պէտք չէր անանկ իջնէր։ Անպայման պէտք է գետին զարնուի կամ բան մը ըլլայ։ Ալ ալ պէտք է իջնել, բայց մարդիկ կը ծափահարեն, չէ։ Ասանկ օդանաւ մը նստայ, ամէն անգամ որ տեղ մը կ'իջնէր կոր, աժան թիքեթ էր, Նիւ Եորք երթալ համար երեք տեղ իջաւ։ Ամէն անգամ իջնելուն գետին կը դպնայ, մի քանի անգամ դպնալէն յետոյ կը կենայ կոր։ Ըսի, ի՞նչ կ'ըլլայ կոր, յետոյ հարցուցի, ըսին որ փայլըթը կակազ է եղեր։ Ուրիշ բան մըն ալ կ'ըլլայ օդանաւին մէջ, գիտէք, երբ որ օդանաւը օդին մէջն է, ամէն մարդ իրարու հանդէպ շատ, ասենք, բարիացակամ են, չէ՞, ընկերային, իրարու կ'օգնեն, նոյնիսկ այդ քոլեսթերոլը որ կու գայ, շատերը կու գան կ'օգնեն ալ իրեն, «Oh, let me help you», եւ այլն, եւ այլն։ Օդանաւին անիւները գետին դպածուն պէս, ամէն մարդ կը սկսի կատղիլ։ Դուրս պիտի ելլես, ետ կը հրեն քեզի եւ այլն։ Այդ անուշիկ էր հոսթեսները, որ բոլոր ժամանակը, «If there is anything we can do to make your flight pleasant», մէկէն մէկ, «Sit down, sir. The captain hasn't switched off the seat belt, sir. Sit down.» Ի՞նչ պիտի ընեմ այս, եթէ չնստիմ, ետ օդը պիտի ելլեն, ի՞նչ պիտի ընեմ, չեմ գիտեր։ Մէկէն մէկ կատղելու կը սկսի։ Ինչ որ է, անպայման այդ քեփթենն է ասիկա։ Հիմա աս շրջապտոյտներուս ատեն պանդոկներ ալ կը տանին ինծի, չէ՞, պանդոկներ կը տանին։ Ժամանակ մը կար, որ տուները կ'երթայի, որպէսզի խնայողութիւն ըլլայ։ Տեղւոյն վարչութեան վրայ շատ ծախս չըլլայ։ Մէկը կ'ըսէր, որ «Մեզի մնացիր»։ Ես ալ կ'ըսէի, որ «Լաւ, հիմա չպնդեմ, որ անպայման ինծի պանդոկ դրէք»։ Մէկու մը տունը կ'երթայի։ Հիմա տունը երթալը լաւ է, բայց բաներ կը պատահի, որ տան մէջ, որ ախորժալի չըլլար։ Հակառակ որ մարդիկը այսպէս շատ հիւրընկալ են, բարիացակամ են եւ այլն, եւ երբեմն այնքան հիւրընկալ կ'ըլլան, անյա բարիացակամ կ'ըլլան, որ քիչ մը ալ նեղ կը զգաս, հազիւ կը մտնաս, հանգիստ ըրէ, եթէ կ'ուզես կօշիկներդ հանէ, հանէ, հանէ կօշիկներդ, ազատ զգա, եւ պապան, կարելի է, չեմ ուզեր որ կօշիկներս հանեմ, կարելի է առտու, երբ որ հագայ գուլպաս ծակ էր, չեմ ուզեր որ տեսնէք, կարելի է ոտքերս քրտնած են, կարելի է տղուս ըսածին պէս փուֆիկ են, կարելի է մատներուս ձեւը անանկ տգեղ է, որ չեմ ուզեր որ տեսնէք, չէ, չէ, հանէ, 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 ջանըմ, ազատ զգա, չէ, չեմ ուզեր, եւ այլն, ինչ է, չըլլայ, կ'ուզես նայ, կ'ուզես ժաքեթդ, եւ այլն, հանէ, ռոպ մը բերեմ հագիր, չեմ ուզեր, չէ, ինչ կ'ըլլաս, ալ տեղ մը կու գայ, որ կ'ըսեմ, որ ինչ կ'ըլլաս, ինծի տար, լոգցուր, գունտախս ալ փոխէ, փուտրա մըն ալ դիր եւ այլն, որ վերջանամ աս հարցէն։ Հոն կը հասնի ալ հարցը։ Ճաշերը, ճաշի կը նստի, ես կը սոսկամ, որովհետեւ բնութեամբ քիչ մը թիթիզ եմ։ Նայեցէք, նորէն թրքական բառը, թիթիզ, այսինքն դժուարահաճ։ Հա՞, դժուարահաճ եմ։ Ամէն ճաշ չեմ ուտեր, ամէն տեղ չեմ կրնար ուտել, եւ կարգ մը ճաշեր արդէն չեմ ուտեր, ձկնեղէն չեմ ուտեր, հումմիս չեմ ուտեր, չեմ ուտեր, շատ բաներ կայ որ չեմ ուտեր։ Հիմա մէկու մը տուն երթամ, կը սարսափիմ։ Առաջ ծուղակը կ'իյնայի, ստիպուած կը նստէի, կ'ուտէի, չուզելով կը կլլէի, մանաւանդ որ տեսնես որ մազ մը կայ այդտեղը կամ բան մը, եւ բնաւ չուզես ուտել, ինչ կ'ընես։ Յետոյ սորվեցայ։ Հիմա կ'երթայի, մէկու մը տուն եթէ պիտի մնամ, արդէն սկիզբէն կ'ըսէի որ օդանաւին մէջ ուտել մը կերայ, ուտել մը կերայ, չեմ ուտեր, պէտք չէի թերեւս այսքան ուտել։ Սկիզբէն ատիկա կ'ըսէի, որ տունը երթամ նայիմ որ բան մը շիներ եմ որ չեմ կրնար ուտել աւելի, կ'ըսէի որ անկարելի է, կշտացած եմ։ Կամ եթէ օթոյով գացեր եմ, ճամբան հիմա տեղ մը կեցայ, այնքան անօթեցած էի, ստիպուած կերայ։ Անանկ բաներ կ'ըսեմ։ Բայց ամենէ գէշը տուներու մէջ երբ որ մնաք, ձեզի սենեակ մը կու տան, կ'ըսեն որ անկողինդ ալ աս է։ Գիտէք, արդէն օտար տեղ, օտար սենեակ, օտար անկողին չէք կրնար, գիտէք, որքան ալ լաւ անկողին ըլլայ, ձեր անկողինը չէ, ասենք ձեր մարմնին տեղը չէ շինած, չէք կրնար հանգիստ պառկիլ, չէ։ Բայց կ'ընդունիք, հիմա ատ է, մէկ գիշերուայ համար է, եւ իրենք սենեակ կու տան, ուրիշ բան պէտք ունի՞ս, եւ ան ոչ, ոչ կ'ըսես, դուռը կը գոցեն, կ'երթան։ Հիմա դուն հազիւ թէ տաբատդ կը հանես, որ պիտի պատրաստուիս, մէկը մէկէ դուռը կը զարնեն։ Ա, Գրիգոր, Գրիգոր, այո, ի՞նչ կայ, օ, բաները, անձեռոցները հոն պահարանին ետեւ դրած եմ, ա, լաւ, լաւ, եւ նորէն կը հանես, հազիւ թէ հանեցի, նա տա, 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 վայրկեան մը, վայրկեան մը, տա, տա, ինչ կայ, նայ, եթէ ակռադ լուալ կ'ուզես կոր, հազիւ են, լողնալ կ'ուզես կոր, բանիկը ազատ է, լաւ, լաւ, շնորհակալ եմ։ Եւ այս պրոցեսը մի քանի անգամ կ'ելլէ կու գայ։ Վերջի վերջոյ կը պառկիս, լոյսն ալ կը գոցես։ Հիմա մութին մէջը երբեմն չես գիտեր թէ ուր ես։ Մանաւանդ վրադ քիչ մը ասանկ քուն մը անցնի, աչքերդ կը բանաս որ մթութեան մէջ ես, բայց ուր ես չես գիտեր։ Հիմա մանաւանդ եթէ բնութիւնը քեզ կը կանչէ կոր, եւ ասոնց բանիկը պիտի երթաս, հիմա կը մտածես որ լոյսը ուր էր, բանիկը որ կողմն է, սխալման մարդոց սենեակը չմտնեմ։ Հիմա կ'արթննաս, հոս, հոն զարնուելով եւ այլն, վերջի վերջոյ ճամբան կը գտնես եւ բանիկն ալ կը գտնես վերջի վերջոյ։ Հիմա բաներ կ'ըլլան բանիկին մէջը, կամ թուղթ չ'ըլլար, կամ բնութեան պարտքը տալէդ յետոյ սայֆընը չ'աշխատիր։ Կ'ընես, կ'ընես, լուկ, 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 ձայն կը հանէ, բան մը չ'ըլլար։ Է, հիմա ինչպէ՞ս ետ երթաս։ Է, շատ ալ ընես, հիմա մարդիկը պիտի ըսեն որ ծօ ասիկա ի՞նչ կ'ընէ կոր աստեղ, որ երկէ մէկ աս ջուրը կը քաշէ կոր։ Հիմա կը մտածես որ ինչ էշութիւն ըրի, ես օթել մը չգացի, այ ասոր։ Յաջորդ օրը, գիտէք, տղան կ'ըսէ որ աման կը ներես, մոռցայ քեզի ըսելու, այդ բանը աւրուած է, պէտք է իր մէջէն շղթան քաշել։ Այ, շնորհակալ եմ։ Հիմա կ'ըսես կոր ինծի այդ բոլոր գիշերը չարչարուելէս վերջը։ Ասանկ բաներ կը պատահին։ Ատոր վրայ ես ըսի որ ասկէ վերջ երբ որ երթամ, ինչ կ'ըլլայ, աժաննոց օթել մը թող ըլլայ, բայց օթել դրէք ինծի։ Հիմա վարժուեցայ, օթել կ'երթամ։ Հիմա օթելներն ալ տարօրինակ բաներ ունին, անշուշտ օթելները կատարեալ չեն։ Ժամանակին որ օթել կ'երթայինք, գիտէք, բաներ կը հարցնէին, անունդ ի՞նչ է, հասցէդ ի՞նչ է, գործիդ հասցէն ի՞նչ է, տուր իդ թիւը, գործիդ թիւը, քրետիթ քարտ ունիս մը, եւ ատեն մը վերջ մտածեցի որ ինչո՞ւ իրենց հարցումներուն ես պէտք է պատասխանեմ, դրամ տուողը ես եմ, ես իրենց հարցում պէտք է հարցնեմ։ Անոր վրայ ես ալ իրենց քարտ մը շինեցի, որ երթայի նէ կու տայի իրենց։ Ո՞ր սենեակը պիտի տաք ինծի, ո՞ր յարկն է, էլըվեյթըրէն որքա՞ն հեռու է, մեր յարկին վրայ սոտայի եւ սառի մշին կա՞յ, եթէ կայ, կ'աշխատի՞, պատուհանը մե՞ծ է, տեսարանը լա՞ւ է սենեակիս, անկողինը լաւ անկողին է, տաք ջուր, պաղ ջուր ունի՞ք, ամէն ինչ կ'աշխատի՞։ Եւ ասանկ բաներ հարցուց, եւ ըսի որ դուք ստորագրեցէք աստեղը, որ դրամնիդ տայ։ Հիմա վեր կ'ելլես, աս պելհափները կան, որ քեզի կ'օգնեն։ Ասոնք միշտ տարօրինակ բան մը կ'ըսեն քեզի վերը հասնին, չէ՞։ Կ'ըսեն որ, "Is there anything I can do for you? Is there anything else I can do?" Միշտ կ'ուզեմ ըսել որ, "If there was anything else you could do, you wouldn't be a bellhop, would you?" No, no. Եւ, "Is there anything else I can do?" Կը մտնես ներս, հիմա տարօրինակ բան մը կայ պանդոկներուն մէջը։ Ամէն ինչ կապուած է։ Կ'երեւի շատ գողութիւն կ'ըլլայ կոր, մարդիկ հետերնին ապրանք կը տանին կոր, ատեն ինչ է։ Հիմա արդուկ պիտի ընես, արդուկին սեղանը կայ, արդուկն ալ վրան չէյն եղած է։ Շապիկդ եթէ սեղանին ծայրը տանիս պիտի արդուկես, պիտի կռուիս չէյնին հետ, որ մինչեւ հոն կու գամ ըսելով։ Արդուկը կապած են, օրինակի համար։ Յետոյ բանը, կախիչները հիմա կապած են, չես կրնար տեղէն հանել, բռնուած են։ Ռիմոթ քոնթրոլը կամ TV-ին վրայ, կամ նայթսթենտին վրայ ֆիքստ եղած է, հոն տեղէն պիտի կոր, չես կրնար հետդ առնել, պտտիլ տան մէջ։ Հեր տրայերը կապուած է, չես կրնար հետդ առնել ուրիշ տեղ մը, սաքեթ մը, ուրիշ սենեակի մէջ, հոն, ուր որ կապուած է, հոն պիտի։ Ես մտածեցի, որ ասանկ երթայ նէ, պէտք է անձեռոցներն ալ ֆիքս դնեն։ Պատին վրայ անձեռոցները ասանկ գամուած ըլլայ, դուն միայն լողնալէն վերջը երթաս եւ չորնաս։ Կռնակդ քսես, երեսդ քսես, յետոյ կռնակդ քսես, յետոյ անանկի պիտի երթայ այլեւս, որովհետեւ անձեռոցն ալ կը գողցուի, չէ՞։ Բանիկ կը մտնես, բանիկի մէջ միշտ հետաքրքրական բան մը կայ։ Միշտ կ'երթաս, որ պզտիկ ասանկ կողովի մը մէջը երկու հատ պաստրմայի շերտով հաստութեամբ օճառներ կան, շատ գեղեցիկ փաթթուած, եւ փլասթիկ ասանկ տուփերու մէջ body lotion, shampoo եւ moisturizer եւ shower cap, մէկ հատ, մէկ հատ ալ կօշիկը փայլեցնելիք ատ կտորը, mitt։ Եւ ասոնք գրեթէ չենք գործածեր, չէ՞։ Կամ օճառին կէսը կը գործածես, չես գործածեր։ Շամփուն, որովհետեւ ատ շամփուին վարժուած չես, չեմ դեռ չես գործածեր կամ առիթը չես ունենար, բայց վերջաւորութեան, երբ որ պիտի երթաս հոթելէն, ամէնը կը հաւաքես։ Կը մտածես, որ լաւ դրամ տուեր եմ ես ասոնց համար, ինչու իրենց պիտի մնայ, կը հաւաքես։ Հիմա ես Բարեգործականի մէջը 23 տարի է Բարեգործականի մէջ եմ եւ կը ճամբորդեմ։ Նիու Եորքէն սկսեալ մինչեւ հոն։ Գիտէ՞ք որքան օճառ եւ շամփու հաւաքած եմ։ Կրնամ retail business մը սկսիլ վաղը։ Եւ ամէնը բերած եմ, որ օր մը պիտի գործածեմ ասոնցմէ մէկը, եւ կինս միշտ կ'ըսէ, որ «Ծօ, ասոնք ի՞նչ պիտի ընես, թափէ ասոնք», չէ՞։ Ի՞նչ ըլլայ թափէ, օր մը պէտք կու գայ։ Այդ օրը երբ պիտի գայ, ես ալ չեմ գիտեր, բայց կը հաւաքեմ։ Ասոնք մեծ տեղ մը ամբողջ շամփու լեցուած է։ Լեցուած է, եւ տակաւին կը լեցուի կոր։ Ուրիշ բան մը հետաքրքրական է պանդոկի մէջ, գիտէք, կ'երթաք, որ թուղթը, ծայրը ասպէս ծալլած է։ Հա՞։ Ատիկա պարզապէս ցուցնելու համար, որ մէկը տակաւին չէ գործածած։ Դուն առաջինը պիտի ըլլաս գործածած։ Մէկ հատ ալ ի՞նչ կ'ընեն, գիտես, ատ bowl-ին վրայ, ուր որ կը նստիք ձեր պարտքը տալու համար, ասանկ թուղթ մը վրան անցուցած կ'ըլլայ։ Ի՞նչ կը նշանակէ այդ թուղթը։ Արդեօք ես չեկած, մէկը քակեց, վար տարաւ, ատիկա sterilize ըրաւ, բերա՞ւ, արդեօք նոր բան մը բերին անցուցին ինծի համար, որ այդ թուղթը վրան անցուցեր են։ Միշտ կը նայիմ ատոր, կը զարմանամ, ասի, ի՞նչ պէտք է ասոր։ Յետոյ խելք մը մտածեցի օր մը։ Հինգ օր պիտի մնայի, ըսի, որ աս մաքրողին վրայ խաղ մը խաղամ։ Ի՞նչ կ'ընէի, ամէն անգամ որ բանիկը օգտագործէի, վերջանար եւ դուրս պիտի երթայի, ատ թուղթէ, ատ strip-ը նորէն կ'անցնէի վրան եւ միւս թուղթին ալ ծայրը կը ծալլէի ասանկ, որպէսզի մաքրողը ըսէ, որ «Ծօ, աս տղան բնաւ պէտքը չզգար, որ դուրս ելլելու»։ Հինգ օր, ամէն օր երեսը նայելով կ'երթամ եւ կը նայիմ, որ ամէն օր մաքրողները երկու հոգի կ'աւելնայ, կ'ուզեն զիս տեսնել, որ ինչէ շինուած եմ ես, որ չեմ օգտագործեր որ այս բանիկը։ Եւ ամէն օր կ'անցնեմ, կ'երթամ, որ վերջին օրը գացի իրեն ըսի, որ ասպէս քիչ մը ինքզինքս սեղմելով, ըսի, որ «Ի՞նչ կ'ըլլաս», ըսի, «այսօր ատ թուղթը վրայէն կը հանես», ըսի, «որովհետեւ շատ պէտքը կը զգամ»։ «Օ, ես, ես, ես», ըսաւ աղջիկը, շատ բանով ասանկ, վախցած ալ, որ յանկարծ հոն կը պայթիմ, բան մը կ'ըլլամ ըսելով։ Ատկից որ վրէժս առի ալ ատկէ, ատոր համար միշտ կը մտածէ, որ ինչու կը դնէր ասի։ Եւ պանդոկներու մէջը զարմանալի բան մը կ'ըլլայ։ Միշտ սենեակ մը կը մտնես, որ ուրիշ դուռ մըն ալ կայ, չէ՞։ Եւ միշտ կը զարմանաս, որ ինչու համար է այդ դուռը։ Եւ միտքդ կ'աշխատի։ Հիմա բան մը պիտի ձգես օթելը, պիտի երթաս, կը մտածես, որ արդեօք մէկը կը բանայ այդ դուռը եւ կ'առնէ ասիկա։ Եւ միշտ ասանկ, ինքզինքդ ապահովի կ'կապես։ Կամ ալ կ'ըսես, որ իրիկունը քնացած ատենս մէկէ մէկ դուռը պիտի բացուի, եղանակով աղջիկներ պիտի մտնեն, պիտի պարեն եւ այլն, բան մը պիտի ընեն այդ դուռէն։ Յետոյ աս բանը, սաւանը ինչու այդքան զօրաւոր այդ անկողինին տակը կը դնեն։ Մէջը կը մտնաս, ոտքդ ասանկ ծռած։ Ասանկ կ'ընես, չես կրնար քնանալ, անանկ կ'ընես, չես կրնար քնանալ, վերջը գիւղացիութիւնդ կը բռնէ, կ'ելլես, ամէնը վեր կը հանես, որ կարենաս քնանալ։ Բայց արդէն ատ հանելը բաւական ուժ կ'ուզէ։ Ես դժուարաւ կը հանեմ, չեմ դեռ կիները, դուք ինչպէս կը հանէք ատիկա։ Ատքան զօրաւոր սեղմելու ի՞նչ պէտք կայ։ Յետոյ վայ որ գանգատ մը ունենաք սենեակի մէջ եւ մենեջերը փնտռէք։ Մենեջերը միշտ «He's out to lunch, he's gone for the day, he's not here, we'll let you know» եւ այլն։ Միշտ ասանկ պատասխան մը կու տայ։ Shower-ը չաշխատիր կոր կամ թելեվիզիոնը չաշխատիր կոր եւ այլն, մենեջերը չէք գտներ։ Հիմա ի՞նչ կ'ընեմ կոր, գիտէք, թելեֆոն կ'ընեմ կոր, մենեջերը կ'ուզեմ։ Եթէ մենեջերը չի գայ, 10 վայրկեան վերջ թելեֆոն կ'ընեմ, կ'ըսեմ, մենեջերը եկաւ, կ'ըսեմ ոչ, կ'ըսեմ որ վնաս չունի, իրեն ըսէք որ կրակը ես մինակս մարեցի։ Մէկ մտիկ այս 10 հոգի քու սենեակ կու գան։ Ահա։ Թելեվիզիոնը չաշխատիր կոր, շաուրը չաշխատիր կոր, եւ ան ամէնը ցոյց կու տամ իրեն։ Եւ այս օթելները էլեվեյթըրներու մէջ բնաւ շուարած մարդիկ տեսա՞ծ էք։ Որովհետեւ աս էլեվեյթըրին կոճակները ամէն մարդ տեսակ մը կ'ընեն։ Հիմա L կայ, լոբին է։ LL կայ, lower lobby-ն է։ Lower lobby ինչու կը շինեն, չեմ գիտեր, նոյնիսկ արքիտեկտը չի գիտեր ինչու lower lobby կը շինեն։ G կայ, անիկա գարաժի համար է, շատերը կը շփոթեն որպէս ground floor եւ մինչեւ էջը ան կը կոխեն եւ կը զարմանան, որ ինչու լոբիին մէջ այդքան օթօ կայ։ Յետոյ կայ աս mezzanine ըսուածը M, որ մարդ չի գիտեր թէ ինչ է, բայց բաները կը դիտէք, չէ՞, մենք հոս անքաղաքավար մարդիկ ենք, էլեվեյթըրի մէջ մարդ ըլլան է, իրարու հետ չենք խօսիր։ Բարեւ, ինչպէս է, կը յուսամ լաւ ժամանակ անցուր, բան մը չենք ըսեր։ Եւրոպայի մէջ կ'ըլլայ ատիկա։ Մենք մինակ վերը թիւերուն կը նայինք։ Ամէն մարդ վեր կը նայի, որովհետեւ մէկը միւսին հետ խօսիլ չուզեր, հա՞։ Անմիջապէս որ երկուքը անցնի, կը խորհինք որ հասանք, դուռը կը բացուի, դուրս կ'ելլենք, որ մարդ մարդասան չի կայ, մեզանինն է։ Հիմա չես կրնար ետ վազել մտնել, որովհետեւ ապուշ չի տեղ պիտի դրես ինքզինքը, դուն անանկ մը կ'ընես, որ իբր թէ այո, մեզանին կ'ուզէիր որ երթալ, մինչեւ դուռը գոցուի իջնայ, նորէն կ'ուզես միւսին կը սպասես։ Միւսին կը սպասես, միւսը կու գայ, հանկարծ մէկը դուրս կ'ելլէ կոր, դուն կամաց մը կ'ըսես, «This is the mezzanine»։ Անոնք կ'ըսեն, «Oh, oh, excuse me», well, it's okay, անանկ մը կ'ընես, որ դուն գիտէիր եւ հոն էիր, ասա։ Չես ըսեր, որ նախկին ապուշը ես էի։ Բայց տարօրինակ է, գիտէք, կը շվարցնեն ձեզի, ասենք։ Մանաւանդ մէկ հատ մը կայ superstition, superstition, մարդիկ 13-րդ յարկը չեն ուզեր կենալ։ Superstition։ Անոր համար օթելները ինչ ըրած են, գիտէք, 12-րդ յարկէն յետոյ 13 չեն գրեր, 14 կը գրեն։ Բայց եթէ դուրս ելլէք, եթէ ձեզի 14-րդ յարկը դնեն, դուրս ելլէք, յարկերը հաշուէք, սենեակնիդ նորէն 13-րդ յարկն է։ Աչքերնուդ փոշի կը ցանեն, որ առանց անդրադառնալու, իբր թէ 14-րդին վրայ էք, 13-րդին վրայ էք նորէն։ Թատրոնի ես ձեզի մի քանի զուարճալի պատմութիւններ պատմեմ։ Առաջին փորձառութիւնը, որ թատրոնի ունեցած եմ, Լիբանանի մէջ էր։ Մենք Գալուստ Կիւլպէնկեան թատերասրահը ունէինք այն ժամանակ, եւ մենք կը գործածէինք ատիկա, անշուշտ, Վահրամ Փափազեան թատերախումբը, Բարեգործականի, սակայն նոյն ատեն այդ շրջանի տաճիկներուն նաեւ կը վարձէինք տեղը, որպէսզի բարի դրացութիւն ցոյց տանք։ Հիմա ասոնք ներկայացում կը սարքէին եւ ներկայացման օրը մեզմէ կը խնդրէին, որ մենք լոյսերուն վրայ, ձայնին վրայ պատասխանատու ըլլանք, որովհետեւ իրենք չունէին անանկ մարդիկ։ Իրենք մինակ դրաման կը սորվէին եւ կու գային։ Ես տակաւին շատ երիտասարդ էի, դեռ դպրոցէն նոր շրջանաւարտ, բայց խանդավառ թատրոնով ելայ, լոյսերուն պատասխանատուն եմ հիմա, բայց կը դիտեմ կոր իրենց ըրածը։ Ասոնց ներկայացման, ուրեմն 650 հոգինոց սրահ էր, մինակ առաջին երեք շարքը կը լեցուէր միայն։ Անոնք ալ դերասաններուն եղբայրը, քոյրը, մայրը, հայրը եւ մօտիկ մէկ երկու բարեկամները ասոնք էին։ Կը լեցուէին, շատերը կուտ կ'ուտէին, լեպլեպու եւ այլն, եւ մի քանի հոգի ալ ներգիլենին կը բերէին։ Չէինք կրնար բան մը ըսել, ինչ ընենք, մարդիկը դրացի են, հիմա չենք ուզեր նեղել զիրենք, եւ հոն կը նստէին։ Հիմա ասոնք դերասանները սովորութիւն մը ունէին, արաբները, երբ որ բեմ գային, մարդիկը ամէն կը ծափահարէին իրենց, որովհետեւ ծանօթներն են։ Ասոնք ալ սովորութիւն ունէին դրաման կեցնելու, խոնարհելու ծափահարողներուն եւ պաչիկ ղրկելու։ Երբ որ բաւական պաչիկ ղրկեցին, կը դառնային, կը շարունակէին խաղը։ Ուրիշ դերասան մը կը մտնէ, անոր ալ կը ծափահարեն, դրաման կը կենայ, անիկա ժողովուրդին կը խոնարհի, պաչիկ կը ղրկէ, այն կը դառնայ, կը շարունակէ։ Այդ օրը կը խաղան կոր արաբական Ռոմեո Ժուլիեթը, Անթար ու Աբլա։ Ով առաջ գրած է, չեմ գիտեր, Շեքսպիր առաջ գրած է Ռոմեո Ժուլիեթը, թէ իրենք Անթար ու Աբլան գրած են, միշտ բան կայ, վէճ կայ, շատեր կ'ըսեն, որ Շեքսպիրը ինքը ընդօրինակած է ասիկա։ Անթար ու Աբլա, Անթարը Ռոմեոն է, Աբլան ալ Ժուլիեթն է։ Ուրեմն ասոնք նախադասութիւն մը ունէին, որ Ժուլիեթը բեմին վրայ պիտի գայ եւ պիտի ըսէ, Անտարին պիտի ըսէ. «Համբոյր մը տուր եւ տուն երթամ»։ Հիմա աղջիկը մտաւ, կ'ըսէ որ «Համբոյր մը տուր եւ տուն երթամ»։ Անտարն ալ իր ազգականին հետ տարուեր է, անոր հետ կը խօսի կոր։ Ժպիտներ կը փոխանակեն ուրեմն, խեղճ աղջկան ըսածին կարեւորութիւն տուած չունի։ Ատ խեղճն ալ կը կրկնէ կոր, որովհետեւ պատասխանը պէտք է առնէ, որ դուրս ելլէ բեմէն։ Կը կրկնէ կոր. «Անտար, համբոյր մը տուր, որ տուն երթամ»։ Այնքան ըսաւ, որ մարդոցմէ մէկը կուտ կերած ատենը ըսաւ, որ տղաս, ըսաւ, սա աղջկան համբոյր մը տուր, որ տուն երթայ, եւ մենք ալ տուն երթանք այլեւս, ըսաւ։ Ատիկա առաջին շոկ եղաւ, ըսաւ, թատերական, որ ինչպէս սրահէն մէկը այդպէս կը խօսի։ Բայց յետոյ վարժուեցանք տարիներու ընթացքին, մեր հայերն ալ ետեւէն՝ «Տղաս, բարձր խօսիր, քիչ մը չեմ լսեր կոր այստեղ», եւ այլն, կը պոռային, չէ՞։ Հիմա պատմութիւններ ալ կը պատմուին հաճելի, չէ՞, թատերական պատմութիւններ, ներկայացում մը տրուեր է, այնքան սուղ է ներկայացումը, որ հազիւ մէկ զոյգ մը կրցած են վճարել տոմսակին դրամը եւ մտած են, բեմը պարապ է, երկու հոգի նստած են, երեք կնիկ կը դիտեն կոր, բեմին վրայ ալ պատմական պիէս մըն է, դերասաններ, էքստրաներ, եւ այն կը խաղան կոր։ Կէսին կնիկը կամաց կամաց քալելով վար կու գայ եւ դերասաններէն մէկուն կը կանչէ։ Դերասանն ալ հետաքրքրուած ականջը կու տայ կնկան, կ'ըսէ. «Այո»։ Կ'ըսէ որ ամուսինս կ'ըսէ կոր, որ կրնանք մենք ալ գալ ձեզի հետ խաղալ, հոն կը ձանձրանանք կոր միասին։ Տղուն մէկն ալ աղջիկտեսի կ'երթայ, դերասան։ Դերասան։ Հիմա դերասաններս տարօրինակ անձեր ենք, երբեմն բեմի վրայ շատ համարձակ կ'ըլլանք, բայց կեանքի մէջ քիչ մը ամչկոտ կ'ըլլանք։ Չեմ գիտեր թէ ինչ կայ, այս բեմը ինչ կ'ընէ մարդուն, չեմ գիտեր, մէկէ մէկ լեզունիս կը բացուի։ Այսպիսի տղայ մը, դերասան մը կ'երթայ աղջկան հօրը տունը, դուռը կը զարնէ, հայրը դուռը կը բանայ, կ'ըսէ. «Այո, ի՞նչ կ'ուզես»։ Ան ալ հայրը տեսածուն պէս կ'ըսէ. «Ես եկայ, գիտէք, որովհետեւ ձեր աղջիկը, ինչպէս ըսեմ, ես իմ գալուս բուն, հիմա եթէ տղաս կ'ըսէ, դուն ի՞նչ գործ կ'ընես, ան կ'ըսէ, ես դերասան եմ, կ'ըսէ, գնա տողերդ սորվիր, յետոյ եկուր»։ Մարդուն մէկն ալ թատրոն գացած են, իրենց բարեկամները կը տեսնեն թատրոնը։ Յաջորդ օրը կը հարցնէ իրեն, կ'ըսէ. «Ինչպէս, հաւնեցա՞ր պիէսը»։ Կ'ըսէ. «Առաջին արարը շատ լաւ էր»։ Կ'ըսէ. «Ինչո՞ւ երկրորդ արարին չկեցաք»։ «Չէ», կ'ըսէ, «ինչո՞ւ»։ «Չեմ գիտեր, պրոգրամին մէջ գրուած էր արար 2, 4 տարի ետք»։ Մարդիկ ելեր գացեր են։ Հիմա ինծի հետաքրքրական բան մը պատահած է, քանի իմ բարեկամներս հոս են, ես երբ որ Անգլիա կ'ուսանէի, թատրոնի մը մէջ դպրոցս վերջացնելէս վերջը, Coventry քաղաքին մէջը թատրոնի մը մէջ աշխատեցայ։ Եւ այդ թատրոնի մէջ առաջին դերը, որ ինծի տուին, թուրք վաճառականի մը դերն էր։ Եւ պիէսն ալ Գոդայվայի մասին էր։ Գիտէք Գոդայվա, Գոդայվան, որ մերկ ձիու վրայ նստաւ եւ քաղաքին, Coventry քաղաքին մէջէն անցաւ երկար մազերով Գոդայվա։ Այդ Coventry քաղաքին մէջ է իմ թատրոնս ալ, ուր որ կը խաղամ կոր։ Եւ ատոր musical-ը ըրին, Godiva Was a Lady անունով։ Ուրեմն մէջը թուրք վաճառականի մը դերը կը խաղամ կոր։ Իմ դերս ալ այն է, որ տեղւոյն Coventry քաղաքի կղերականին մասունք մը պիտի ծախեմ, սուրբի մը աջը պիտի ծախեմ իրեն, տեղէ մը գտեր եմ եւ սուղ պիտի ծախեմ իրեն։ Եւ լաւ ալ դեր մըն էր, աղուոր քարաքթերով, երեսը սեւ կը ներկէին, այն ժամանակ մէյքափը, թուրքական թրպըն կը դնէին վրաս եւ այլն։ Ուրեմն բացման օրը Լոնտոն երկու բարեկամներս կային, Հայկը եւ Խաժակը։ Իրենց հրաւիրեցի, ըսի որ անպայման բացումին եկէք, որ զիս ալ տեսնէք, վերջ վերջոյ Անգլիոյ թատրոնի վրայ բեմ կ'ելլեմ կոր, գիտես, հայ մըն եմ, եկէք տեսէք։ Ուրախացան, ըսին որ անպայման կու գանք։ Ես իրենց հրաւէրները դուրսը դրի եւ բեմը պիտի բացուի, մէկէ մէկ հեռաձայն մը եկաւ box office-էն ըսելով որ, Մսթըր Սթեմիան, այո, ընկերները չեկան, կրնա՞նք այս տոմսերը ուրիշի մը տալ, որովհետեւ շատ մարդ կայ դուրսը սպասող»։ Ըսի որ «Չէ, չէ, անկարելի է», ըսի, «իմ տոմսերս են, մէկու մը չէք տար, կրնայ ըլլալ որ քիչ մը կ'ուշանան, Լոնտոնէն կու գան կոր եւ այլն»։ Շատ լաւ, ըսին մարդիկը, քաղաքավար են, գիտէք, հետո։ Քառորդ ժամ անցաւ, նորէն հեռաձայն։ «Միսթըր Սթեմլեան, կրնա՞նք ալ տոմսերը տալ, որովհետեւ տակաւին սպասող կայ»։ «Ոչ, ոչ, ոչ, անկարելի է», ըսի, «իմ տոմսերս են, թող տեղը պարապ մնայ, բայց մէկու մը մի տաք»։ Լաւ։ Եւ ասանկ երեք-չորս անգամ մարդիկը հեռաձայնեցին, եւ վերջ ի վերջոյ ալ միջնարար եղաւ, չեկան։ Երկրորդ արարը պիտի սկսի, ալ միտքս դրեր եմ, որ եթէ մարդիկը ուզեն տոմսակը պիտի տամ։ Մէկէ մէկ հեռաձայն մը եւս եկաւ, ըսելով որ «Միսթըր Սթեմլեան, բարեկամներդ եկան»։ Սակայն արդէն ջղայնացած էի, որովհետեւ ամբողջ արարը, հեռաձայնները գալ երթալ, գալ երթալը։ Հիմա մտածեցի, որ ինչ կրնամ ընել, որ վրէժս լուծեմ։ Գիտեմ ալ ուր կը նստին կոր, առաջին շարքը ձախին, գիտեմ որ աթոռները ուր են։ Ուրեմն միտքս դրի, որ բան մը ընեմ, լաւագոյնը, քանի որ թուրք վաճառականի մը դերը կը խաղամ կոր, պապաս ալ կօշկակար եղած է, եւ ես ալ բաւական ատ աթոլիէն կօշկակարութեան այցելած եմ մանկութենէս, թուրքերէն հայհոյանքները շատ լաւ գիտեմ։ Ըսի որ լաւագոյնը Անգլիոյ մէջ, գիտէք, Քովենթրի քաղաքը, ըսի որ բեմ կը մտնեմ եւ ասոնց աղուոր մը կը հայհոյեմ մէկը։ Ուրեմն երկրորդ արար, երբ որ սկսի, վարագոյրը կը բացուի, կղերականը ներս կը մտնէ, ես ալ ետեւէն կը մտնեմ եւ կը փորձեմ համոզել իրեն, որ աս սուրբին աջը գնէ։ Իրեն ըսի որ այդ օրը տղուն, բարեկամս ալ էր, Փիթըր, ըսի, ի՞նչ կ'ըլլայ, ըսի, կը ձգե՞ս որ, ըսի, մի քանի հատ թուրքերէն նախադասութիւններ ըսեմ։ «Why», ըսաւ։ Ըսի որ նայէ, թուրք վաճառականի դեր կը խաղամ կոր, բայց մարդ չի գիտեր կոր ինչ ըլլալս, թուրք եւ այլն։ Քիչ մը թուրքերէն խօսիմ, ըսի որ character-ս establish ընեմ, ես ալ լաւ զգամ։ «Well, okay, Գրիգոր», ըսաւ, «if you want to»։ All right, համաձայնեցանք, բայց խեղճ տղան լուր չունի, որ ես մէյ մը որ սկսիմ այդ Աւետարանին, Աստուած գիտէ երբ կը վերջանամ։ Վարագոյրը բացուեցաւ, տեսայ որ նստեր են Հայկը եւ Խաժակը։ Ծօ, ըսի Հայկին եւ Խաժակին, ալ սկսայ, դուք ի՞նչ կրնաք երեւակայել կօշկակարի լեզու, տուր որ կու տաս։ Հիմա որքան որ ես կ'ըսեմ կոր, ատ երկուքը խնդալէն կը ճաթին կոր։ Ես ալ խանդավառուած որ իրենք խնդալէն կը ճաթին կոր, աւելի կու տամ կոր։ Ալ կու տամ, ձեր հայրը, մայրը, սինսիլան, չեմները, ինչ որ դուք գիտէք, կու տամ կոր այլեւս։ Ասոնք ծունկի եկան այլեւս։ Փորերնին բռներ են, չեն կրնար կոր կենալ, խնդալէն կը ճաթին կոր։ Փիթըրը, կղերական խաղցողը, դարձեր ինծի կը նայի կոր, որ ի՞նչ կ'ըլլաս կոր դուն։ Ե՞րբ պիտի վերջանայ ասիկա։ Համլեթին մոնոլոգն է ասիկա, ի՞նչ է։ Ալ վերջ ի վերջոյ տեսայ որ սիրտս պարպուեցաւ, անգլերէնով սկսայ շարունակել։ Ներկայացումը վերջացաւ, մէյ մըն ալ բեմադրիչը վազելով, Welsh մարդ մըն էր, Warren Jenkins անունով, դեռ չեմ մոռնար մարդուն անունը, վազելով եկաւ, ըսաւ որ «Գրիգոր», ըսաւ, «What was that you were saying?» Ըսի որ «Mister Warren, I said a few words in Turkish, ըսի, to establish my character.» «It's good, keep it», ըսաւ։ «Why?» ըսի։ «There were people out there», ըսաւ, «they were cracking with laughter. Keep it, it's good.» Հիմա եկուր ալ ասոր մէջէն ելիր, ես ամէն օր ի՞նչ պիտի ըսեմ, հատի օր մը թուրք մը եկաւ դիտելու, ամէն օր պիտի հայհոյեմ, ուրիշ բան ալ չըսուիր, ատան իշտախով չըսուիր ուրիշ բան։ Բայց մէկ լաւութիւնը այն եղաւ, որ Խաժակ եւ Հայկը զիս ճաշի տարին, որովհետեւ զգացուած էին, որ անգլիական բեմէն իրենց անունը յիշեցի, չնայած որ ինչպէս յիշեցի։ Իսկ տարի մըն ալ Պուլկարիա գացի, ուրիշ մէկ բարեկամներէն մէկուն հետ, Վարուժանը։ Պուլկարիա գացինք, որովհետեւ այն ժամանակ Անգլիա երթալու ճամբուն վրայ ամէն ամառ Անգլիա կ'երթայի, որ երթամ նոր փիէսներ տեսնեմ։ Բայց ամենէն աժան flight-ը Bulgarian Airlines-ն էր Անգլիա գացող։ Միակ մէկ անպատեհութիւնը, բայց մեզի համար պատեհութիւնը ան էր, որ մէկ գիշեր Սոֆիա պէտք էինք մնալ։ որպէսզի յաջորդ օրը connection առնենք։ Մենք ալ երիտասարդ տղաք կ'օգտագործէինք այդ մէկ օրը, մի քանի օրիորդներու հետ կը ծանօթանայինք, ճաշարան կ'երթայինք եւ այլն, եւ այլն։ Հազալ չկայ եթէ կայ։ Ուրեմն, մէկ օր, մէկ ճամբորդութեան ընթացքին նորէն ասանկ ծանօթացանք երկու հատ օրիորդի հետ։ Խօսակցութեան ընթացքին մեզի հարցուցին, որ դուք ինչ ազգի կը պատկանիք, ըսինք, որ Լիբանանէն ենք, բայց արաբ չենք, հայ ենք։ Օ, ըսաւ, ես հոս շատ լաւ բարեկամ մը ունիմ, ըսաւ, հայ գծագրիչ է, ըսաւ, painter է։ Անունն ալ, ըսաւ, Ադամեան է։ Կ'ուզէ՞ք հանդիպիլ իրեն։ Մենք ըսինք, անշուշտ, օտարութեան մէջ հայ, ինչ լաւ բան։ Հա, ըսինք, երթանք։ Եւ կարգադրուեցաւ, աղջիկը եկաւ, ըսաւ, որ հա, կը սպասէ որ մեզի, պիտի երթանք։ Գացինք։ Հին շէնք մըն է, մի քանի աստիճաններ վեր ելանք, բայց որքան ելլենք շէնքին մէջ, այդքան վախնալու սկսայ, որովհետեւ ասանկ փլատակ եղած, կարծես թէ պատերազմին ռմբակոծուած, չնորոգուած, ասանկ տուն մըն էր։ Մտանք, դուռ մը զարկինք, մէկը դուռը բացաւ, ասանկ պերէ դրած, ֆրանսացի նկարիչներու պէս։ Վայ, եղբայրներս, դուք էք, ըսաւ, եկէք, եկէք, եկէք։ Հիմա ներս մտանք, ինքը կայ, մէկ հատ ալ աղջիկ մը կայ։ Աղջիկն ալ պուլկարացի է, չի կրնար կոր խօսիլ, միայն թէ կը ժպտայ կոր մեզի ասանկ։ Հիմա մտանք, տեղը իսկապէս հաւնոցի չափ տեղ մըն է։ Անկողին մը կայ եւ մէկ հատ հին սոֆա մը կայ, սոֆային վրայ նստիս թէ ծունկերդ անկողինին կը դպնան։ Այդքան նեղ է։ Հիմա ես եւ Վարուժը նստանք, ծունկերնիս սոֆային, անկողինին դպաւ, աղջիկն ալ անկողինին մէկ ծայրը նստաւ, մեզի կը նայի կոր ասանկ։ Չենք կրնար կոր խօսիլ, որովհետեւ լեզու չկայ։ Մինչ այդ ինքը կը խօսի կոր, վայ, եղբայրներս, ինչ լաւ ըրիք եկաք եւ այլն, կը խօսի կոր։ Ըսաւ, որ շատ կ'ուզէի ձեզի բան մը հրամցնել, բայց դրամ չունիմ քովս։ Ըսաւ, չէ՞ ոչ քոնիակ մը, բան մը կը հրամցնէի։ Մենք ալ ըսինք, որ մենք կու տանք դրամը, եթէ մէկը կայ բերող։ Լաւ, հա, ըսաւ, առաւ դրամը, մէկէն մէկ պուլկարերէն դուրսը բան մը կանչեց, ծեր մարդ մը եկաւ, անոր տուաւ դրամը, բաներ մը ըսաւ, մարդը գնաց։ Շուտով մարդը ետ եկաւ, քոնիակ մը առած եւ քիչ մը խաղող։ Մարդն ալ ներս մտաւ։ Հիմա բոլորս նստեր ենք, գրեթէ իրարու կը դպնանք կոր։ Տեղ չկայ նստելի։ Բայց քովը պզտիկ սենեակ մը կայ, կ'երեւի ան ալ իրենց ստուդիոն է, ինչ է, յետոյ փաստուեցաւ, որ է, իր ստուդիոն է ատի ալ։ Հիմա մարդը մեզի հետ խօսելու սկսաւ, Վարուժանին ըսաւ, որ դուն ի՞նչ կ'ընես, Վարուժան ըսաւ, որ ես վաճառական եմ, ըսաւ, վաճառականութիւն կ'ընեմ, ա, ինչ լաւ է, ըսաւ, ինծի ալ, դուն ի՞նչ կ'ընես, ըսաւ, ես դերասան եմ, ըսի, Անգլիա ուսանած եմ։ Դերասան ես դուն, ըսաւ։ Այո, ըսի, մէկէն մէկ մարդուն վրայ ասանկ ուրիշ քարաքտեր մը երեւցաւ։ Ըսաւ, որ ես ալ դերասան եմ։ Հա, ըսի, ինչ լաւ բան։ Ըսաւ, որ ես անգլերէն ալ կը խաղամ։ Հա, ըսի, այո, ըսաւ, հիմա պզտիկ բան մը խաղամ, ըսաւ, դիտէ։ Եւ ստուդիոն մտաւ։ Ստուդիոն մտաւ, հիմա մենք, ես եւ Վարուժը իրար կը նայինք կոր, որ ինչ կ'ըլլայ կոր, որովհետեւ դիմացի աղջիկը լալու սկսաւ։ Կու լայ կոր, ինքզինքը պիտի զսպէ, չեմ, քովի մարդը իրեն կը հանդարտեցնէ կոր։ Հիմա մենք չենք հասկնար կոր, որ ինչ կ'ըլլայ կոր ասիկա։ Մէյ մըն ալ Ադամեանը մօտ 20 վայրկեան վերջ ներս մտաւ, որ երեսը կօշիկի ներկով սեւ ներկեր է, աղջկան օղերէն մէկը դրեր է ականջը, խաւլին, բանիկին խաւլին հագեր է, գօտին կապեր է, գօտին մէջն ալ կացին մը դրեր է, փայտ կտրող կացին։ Ուրեմն Օթելլոն է ինքը։ Հիմա մէյ մըն ալ տեսնեմ ներս եկաւ ասիկա, բոլորովին ուրիշ մարդ մըն է։ Հիմա մասնաւոր տեղ մըն ալ չկայ, ասենք պահարան մը կայ, սոֆան, անկողինը։ Աս մարդը ներս եկաւ, մէկէն մէկ ասանկ թուքերը վազելով բաներ մը կ'ըսէ կոր, բայց անգլերէն չէ։ Darling, կ'ըսէ կոր։ Մինակ darling-ը կը հասկնանք կոր։ Ուրեմն Օթելլոյին Դեզդեմոնա խեղդելու տեսարանը կը խաղայ կոր, ատոր համար աղջիկը կու լայ կոր, որովհետեւ կ'երեւի ասկէ առաջ խաղցեր է, ալ ինչ եղեր է, չենք գիտեր, արդէն աղջիկը վախէն կը դողայ կոր։ Հիմա մենք որքան աս մարդուն նայինք, մենք ալ սկսանք վախնալ։ Հիմա ծունկերնիս դողալու սկսաւ, Վարուժանին կը նայիմ, Վարուժան ինծի կը նայի, որ արդեօք փախինք մը, կ'ըսեմ, որ փախինք, բայց տեղ չկայ փախելիք։ Աս մարդը տաքցաւ, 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 երկէն մէկ ալ ձեռքը կացինին կը դնէ, որ մենք աւելի կը վախնանք, որ գլուխը սկսաւ պահարանին զարնել, գիւմ, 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 մենա դարձաւ, որ աս տեղէն արիւն կու գայ, որ ամեն։ Հիմա ըսինք, Պուլկարիոյ բանտը պիտի տեսնենք մենք։ Աս մարդը պիտի սատկէ, բան մը պիտի ըլլայ, մեզի պիտի բռնեն, որ դուք էք պատճառը ասոր։ Եւ մարդը կը պոռայ, կը կանչէ, որ մէկ մըն ալ աղջկան վրայ նետուեցաւ։ Աղջիկը «Վայ, այ», կը պոռայ, «Դարլինգ, դարլինգ»։ Աղջիկը մուխը մարեց։ No wonder աղջիկը կու լար որ սկիզբէն։ Մուխը մարեց աղջկան, կասկապոյտ եղաւ աղջիկը, քովի մարդն ալ իրեն պուլկարերէն կ'երեւի մին էր կ'ըսէ կոր, բայց Ադամեանը մտիկ ըրած չունի։ Մարդը բաներ մը կ'ընէ կոր։ Հիմա ես եւ Վարուժը սարլըխ եկած է վրանիս, լեմոնի գոյն։ Ասանկ կեցեր է, ինչ պիտի ընենք չեմ գիտեր կոր։ Վերջի վերջոյ աս մարդը դարձաւ, դարձաւ, մէկէն մէկ գետին ինկաւ, ճիշդ կացինին վրայ։ Հիմա ես կը սպասեմ կոր, որ արիւն մարիւն պիտի տեսնեմ, բան մը պիտի ըլլայ, կացինը փորը մտաւ, աս մարդուն ինչ եղաւ։ Քիչ մը հանդարտեցանք, մէկէն մէկ ոտքի ելաւ։ Նոյն ատ մարդը, որ դուռը բացաւ, «Եղբայրներս, ինչպէ՞ս էր, հաւնեցա՞ք», ըսաւ։ «Շատ աղուոր էր, շատ աղուոր, բրաւօ»։ Որ ես չէի գիտեր կոր, որ ասանկ դերասան ես դուն, որ Անգլիոյ մէջ չկայ ասանկ դերասան է։ «Շնորհակալ եմ, ջանիկ», ըսաւ, «շնորհակալ եմ։ Ես ինչ տաղանդներ ունեմ», ըսաւ, «բայց աս կառավարութիւնը, աս կառավարութիւնը չի ձգեր կոր, որ», ըսաւ, «տաղանդներս գործածեմ, նայ», ըսաւ, «նկարներս չեն ձգեր կոր, որ ծախեմ, չեն ձգեր կոր, որ դերասանութիւն ընեմ, թէ ոչ ես ինչ տաղանդներ ունիմ։ Լաւ», ըսաւ, «երթամ փոխուիմ», ըսաւ, «եւ գանք միասին քոնիակ մը խմենք»։ Հա, շատ լաւ կ'ըլլայ, ըսի, այո, անշուշտ, մենք վայրկեան մը առաջ ատեն փախիլ կ'ուզենք, հո։ Հազիւ դուռը գնաց, ետ եկաւ, ըսաւ. «Դուն օփերա ալ կը սիրես, չէ՞»։ Ես ալ, «Հա, կը սիրեմ», ըսի։ «Տոն Քարլոյէն արիա մը երգեմ, մտիկ ըրէ», ըսաւ։ Վայ որ ես է որ արիան, աղջիկը պոռալու սկսաւ։ Ասիկա իբր թէ կ'երգէ Տոն Քարլոյի մէջը տեսարան մը կայ, որ ինքը աղջկան նամակները կը գտնէ եւ կը տեսնէ, որ իրեն հաւատարիմ չէ եղած եւ այլն, ատ տեսարանը կը խաղայ կոր։ Հիմա նորէն բաներ մը կը խարշտէ, պահարանը կը բանայ, հագուստները դուրս կը նետէ կոր, աղջկան կը փաթթուի, կ'ապտակէ կոր եւ այլն։ Վարուժանին ըսի, որ մենք պիտի բանտարկուինք, այս ուրիշ ճար չկայ։ Ատ ալ վերջացաւ, ըսաւ, որ «Եղբայրներս, ինծի Լիբանան կրնաք տանիլ», ըսաւ։ Ըսինք, որ անշուշտ կը տանինք, կը տանինք։ Միայն մենք դուրս ելլենք ատտեղէն։ Վարուժանին հետ անմիջապէս գաղափար մը խածանք, ըսինք, որ քու նկարներէդ երկու հատ տուր մեզի, եւ մենք կ'երթանք ատիկա Լիբանան կը ցուցունենք եւ քեզի հոն կը տանինք։ Հա, եղբայրներ, ըսաւ, արէք, տարէք, արէք, ներս մտանք, կը զարմանաք, այնքան գեղեցիկ նկարներ, իսկապէս կ'ըսեմ որ, հիանալի բաներ, այդ խենթ մարդը ինչեր ստեղծած էր։ Մեզի երկու հատ տուաւ, մէկ հատ ես առի, մէկ հատն ալ Վարուժը առաւ, եւ ասոր շնորհակալութիւն յայտնելով դուրս ելանք, որովհետեւ եթէ անգամն ալ ըսել, որ եթէ ուրիշ բան մը կը սիրես, ալ պիտի ըսէինք, որ չէ, ալ ժամանակ չունենք։ Փախանք, այդ թաբլոները մինչեւ այսօր մեր տունն են, ամէն անգամ նայիմ, այդ Ադամեանը կը յիշեմ։ Ով կ'ըսես, երանի մէկը չկայ, երանի մէկը չկայ։ Վերջացնելու համար, տարիքս պիտի չուզեմ ըսել, որովհետեւ չեմ ուզեր, որ գաղութին մէջ խօսակցութեան եւ բամբասանքի նիւթ դառնայ, բայց սկսայ մօտենալ այն տարիքին, որ այլեւս կրնամ անդամակցիլ Օնտանտր ակումբին։ Օնտանտրը այն տարիքն է, որ էքսկլյուզիվ ակումբ մըն է, որ որոշ տարիքէ մը յետոյ կրնաս անդամակցիլ եւ որուն ատեն եւ որուն ընթացքին յիշողութիւնդ կը սկսի թեթեւնալ, լսողութիւնդ կը տկարանայ, տեսողութիւնդ կը տկարանայ եւ անշուշտ սեռային կեանքը պոմպա ըլլալէն կը դադրի։ Այսպիսի ակումբ մըն է Օնտանտր ակումբը։ Յիշողութիւնը զարմանալի բան է, գիտէք, յիշողութիւնը, Մամաս նոյն պրոբլեմը ունէր, սենեակ կը մտնէր, կը կենար, կ'ըսէր, «Ինչո՞ւ համար ես աս սենեակը մտայ», եւ կը նստէր։ Նստածուն պէս կը յիշէր, ոտքի կ'ելլէր, «Հա, գիտեմ ինչու»։ Ես ալ խորհէի, որ յիշողութեան արմատը ուղեղէն մինչեւ յետոյքը կ'երթայ։ Անպայման եթէ նստիս, կրնաս յիշել, թէ ինչու համար տեղ մը գացած էր։ Ուրեմն ասկէ յետոյ, եթէ բան մը յանկարծ մոռնաք եւ յիշել կ'ուզէք, չէ, մի նստիք։ Даже ձեռքով ասանկ պզտիկ մը հրեցէք, անմիջապէս միտքերնիդ կու գայ, ինչ որ պիտի ընէք։ Հիմա ինծի ալ երբեմն այդպէս կ'ըլլայ կոր եւ կը սկսիմ կոր այդ թեքնիքը օգտագործել եւ յանկարծ միտքս կու գայ կոր, թէ ինչ է։ Հիմա ասանկ մարդուն մէկը պրոբլեմ կ'ունենայ կոր եղեր, բժիշկին կ'երթայ, կ'ըսէ որ, «Պարոն բժիշկ, ես, գիտէք, յիշողութիւնս չեմ գիտեր ինչ կ'ըլլայ կոր, շատ մը բաներ կը մոռնամ կոր, դժուարութիւն կ'ունենամ կոր յիշելու»։ Կ'ըսէ, «Ե՞րբ սկսաւ այս հարցդ»։ «Ի՞նչ հարց», կ'ըսէ։ Մարդուն մէկն ալ ձեռքը երկու մատներուն վրայ դերձան կապեր է, աջ ցուցամատին վրայ եւ ձախ ցուցամատին վրայ։ Բարեկամը կ'ըսէ որ, «Աս աջ ցուցամատիդ վրայ ինչո՞ւ դերձան կապած ես»։ Ան ալ կ'ըսէ որ, «Օ, կնիկս կապեց, յիշեցնելու որ գրելիք նամակս անպայման տանիմ նամակատուն նետեմ»։ Լաւ, միւսը ինչո՞ւ համար է, կ'ըսէ։ «Օ, միւսն ալ», կ'ըսէ, «կապեց կնիկս, որպէսզի յիշեմ որ նամակը first class պիտի ղրկեմ»։ «Լաւ, ղրկեցի՞ր»։ Կ'ըսէ, «Չէ, նամակը գրելու մոռցայ»։ Իսկ յիշողութիւնը մէկ ձեւ, երբեմն aches and pains կ'ըսեն անգլերէն, գիտես, կը սկսի ցաւեր մարմնի մէջը։ Առաջ, գիտէք, երբ որ քալէինք կամ պարէինք եւ այլն, ասենք ծունկի ցաւ մը կար, մէկ հատ ասանկ կ'ընէինք, չափ, կը վերջանար։ Հիմա նոյն ցաւը որ կայ, չափ կ'ընես, հոս կ'ելլէ։ Աստեղ բան կ'ընես, աս կողմ կու գայ, վերջը ետ առաջուայ տեղը կ'երթայ, չ'երթար կոր։ Ասանկ մէկը բժիշկին կ'երթայ, պարահանդէսներուն շատ կ'ըլլայ, գիտէք, մեզի կ'ելլենք, կը խորհինք որ առաջուայ երիտասարդներն ենք, եւ պարելու կը սկսենք, չա, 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 մէկը, մէկը, կամաց մը կը նստինք եւ չենք ուզեր ցուցնել որ կաղ կ'երթանք որ։ Կամաց մը կը նստինք եւ բաւական ատեն չենք ելլեր մէկն ալ, որովհետեւ չ'երթար, ինչեր կ'ընես, չ'երթար։ Օնտանտներ է այդ ակումբերը։ Եւ մարդուն մէկը ասանկ բժիշկին կ'երթայ, կ'ըսէ որ ասանկ ոտքս, կ'ըսէ, շատ գէշ կը ցաւի կոր, բժիշկն ալ կը նայի, կ'ըսէ որ նայէ, կ'ըսէ, ասոր դարման չկայ, կ'ըսէ, տարիքէդ է։ Չէ, ի՞նչ կ'ըսես կոր, կ'ըսէ, միւս ոտքս ալ նոյն տարիքը ունի, չի ցաւիր կոր։ Մարդուն մէկը բժիշկին կ'երթայ, կ'ըսէ, պարոն բժիշկ, գիտես, կ'ըսէ, երբ որ ասանկ մէջքս վար ծռեմ, ձեռքերս ալ մինչեւ ծունկս իջեցնեմ, ետ շտկուիմ, սոսկալի ցաւ կ'ունենամ կոր։ Բժիշկն ալ կ'ըսէ որ լաւ, մի՛ ըներ, լաւ, կ'ըսէ, տաբատս ի՞նչպէս պիտի հագնիմ։ Ուրեմն յիշողութիւնը, ցաւերը, քահանային մէկն ալ ասանկ ցաւեր կ'ունենայ կոր, բժիշկին կ'երթայ, բժիշկը կը քննէ զինքը, կ'ըսէ որ նայէ, կ'ըսէ, տէր հայր, այս վիճակը շատ գէշ է, պէտք է մէկ ամիս Ջերմուկ երթաս, որպէսզի այս կացութենէդ ազատիս, թէ ոչ, կ'ըսէ, վիճակը շատ գէշ է, մահացու կրնայ ըլլալ։ Մարդը կ'ըսէ, պապա, եկեղեցիս ի՞նչպէս ձգեմ, հաւատացեալներս ի՞նչպէս ձգեմ, եւ այլն, նայէ, կ'ըսէ, դուն գիտես, կամ Ջերմուկ կ'երթաս, կամ արքայութիւն, դուն ընտրէ։ Քահանան կը մտածէ, լաւ, Ջերմուկ կ'երթամ, կ'ըսէ։ Իսկ մարդուն մէկն ալ շատ ցաւեր կ'ունենայ կոր, խենթանալիք ցաւեր, ամէն կողմերը կը ցաւի կոր, կ'ըսէ որ անպայման ալ երթամ բժիշկը տեսնեմ։ Կնիկին հետ կ'երթայ։ Կնիկը կը տանի զինքը, բժիշկը կը քննէ մարդուն լաւ մը, complete check-up, յետոյ մարդուն կ'ըսէ որ հոն նստիր քիչ մը, կնիկին կանչէ, կ'ըսէ որ նայէ, կ'ըսէ, ամուսինդ ջղային խանգարումէ կը տառապի կոր, եւ եթէ լաւ հոգ չտանիս իրեն, ջիղերը չհանդարտին աս մարդուն, երկու շաբաթէն կը մեռնի աս մարդը։ Ի՞նչ կ'ըսես կոր, կ'ըսէ, ի՞նչ պէտք է ընեմ, նայէ, կ'ըսէ, շատ դիւրին է։ Առտու երբ որ կ'արթննայ, աղուոր երգով մը, ասանկ, դիմաւորէ իր արթննալը։ Յետոյ հանէ, կ'ըսէ, կամաց կամաց երգելով պիժաման հանէ, ամէն, կօշիկները, գուլպան հագուստները բեր։ Երգելով, երգելով գուլպան հագցուր, կօշիկը հագցուր, վրան գլուխ հագցուր, տար, գլուխը լուա, երեսը լուա, մազերը աղ մը սանտրէ, քոլոնիան դիր իրեն վրայ, եւ նախաճաշի տար, նախաճաշին դուն կերցուր իրեն, կերցուցած ատենդ ալ գովէ զինքը, աման ինչ աղուոր մարդ ես, ինչ handsome մարդ ես, եւ այն ասանկ բաներ ըսէ։ Յետոյ ան վերջանալէն վերջը թեւը մտիր, մինչեւ դուռ տար զինքը եւ գործի ղրկէ։ Կէսօրին երբ որ ճաշի գայ, նորէն վազէ, դիմաւորէ զինքը, պաչիկ ըրէ մի քանի հատ, ներս բեր, աման ժաքէթդ հանէ, հանդարտեցուր զինքը, ճաշը, իր սիրած ճաշը շինէ, դեր, դուն կերցուր իրեն, երգէ, նորէն գովասանքներ ըրէ, թող ուտէ աղուոր մը, հանդարտի, երթայ, իրիկուն երբ որ գայ, աման, վազէ, վրան գլուխը հանէ, պիժաման բեր հագցուր, հողաթափերը դիր, ամէն ինչը տար թելեվիզիոն առջեւը, իր պրոգրամը թող դիտէ, չըլլայ որ channel-ը փոխես դուն, թող ինքը դիտէ, յետոյ առ զինքը տար, իրեն աղուոր օրօր մը երգէ, անկողնի մէջ, մինչեւ որ քունը գայ երգէ, երգէ, մի կենար, մի կենար, մազերը շոյէ, կուրծքը շոյէ, ասէ մինչեւ որ հանդարտի եւ քնանայ, կ'ըլլա՞յ։ Կնիկը կ'ըսէ որ լաւ, յետոյ ամուսինին կ'ըսէ որ ելիր նայիմ։ Ամուսինը ճամբան կ'ըսէ որ ի՞նչ կայ, կ'ըսէ, ի՞նչ կայ ատկան, բժիշկը ի՞նչ կ'ըսէր որ քեզի։ Բժիշկը ըսաւ որ, կ'ըսէ, երկու շաբաթէն պիտի սատկիս դուն։ Իսկ լսողութիւնը մարդուն, ծեր մարդուն մէկը բժիշկին կ'երթայ, բժիշկ, կ'ըսէ, այս ականջս բնաւ չի լսեր կոր։ Բնաւ չի լսեր կոր։ Բժիշկը կ'ըսէ որ նստիր նայիմ ինչ կայ։ Ականջը կը քննէ, կ'ըսէ որ կեցիր նայիմ, կ'ըսէ, բան մը կը տեսնեմ կոր հոն։ Լոյսը եւ այլն կը բերէ, քիչ մըն ալ կը բռնէ, կը խառնշտի եւ այլն, վերջ ի վերջոյ ատ ակցան կ'ըսեն, մաշան։ Ատիկա կը բերէ, կամաց մը դուրս կը հանէ, որ սուպոզիտորի է։ Ծօ, կ'ըսէ, սուպոզիտորի է ասիկա։ Ծերուկն ալ կ'ըսէ, վայ, հիմա յիշեցի որ hearing aid-ս ուր դրի։ Իսկ երեք հատ ծերեր այսպէս նստած իրարու հետ կը խօսին, որ մէկը կ'ըսէ, ես, կ'ըսէ, 80 տարեկան եմ, կ'ըսէ, փառք Աստուծոյ, գանգատ մը չունիմ, միայն, կ'ըսէ, լսողութիւնս, ասենք, քիչ մը կը տկարանայ կոր, բայց ուրիշ գանգատ չունիմ։ Միւսն ալ կ'ըսէ, որ ես ալ, կ'ըսէ, այսինքն գանգատ մը չունիմ, 85 տարեկան եղայ, միայն քիչ մը տեսողութիւնս քիչ մը տկարանայ կոր, բայց ատկէ զատ, փառք Աստուծոյ, ուրիշ գանգատ մը չունիմ։ Երրորդն ալ կ'ըսէ, որ ես ալ անցեալ օրը կնիկիս հետ անկողինն էինք, իրեն ըսի, որ եկուր սիրաբանինք, կնիկս ալ ըսաւ, որ, կ'ըսէ, դեռ 5 վայրկեան առաջ սիրաբանեցանք։ Իմ ալ, կ'ըսէ, յիշողութիւնս քիչ մը կը տկարանայ կոր։ Մարդուն մէկը բժիշկին կ'երթայ, բժիշկը զինք լաւ մը քննելէ յետոյ իրեն կ'ըսէ, որ վճարումը այսքան է։ Մարդը կ'ըսէ, որ bill-ը տունը ղրկէ։ Տունը կը ղրկէ, մարդը չի վճարեր։ Մի քանի անգամ կը յիշեցնէ, մարդը չի վճարեր։ Ալ բժիշկը յուսահատած իր չորս երեխաներուն նկարը կը ղրկէ, ետեւն ալ կը գրէ, կը ներես որ կը պնդեմ կոր, որ վճարես, պատճառը աս չորս երեխաներն են։ Կը ղրկէ։ Մարդն ալ իրեն պատասխան գեղեցիկ աղջկայ մը նկարը կը ղրկէ, վրան ալ մուշտակ մանթօ մը, կ'ըսէ, չվճարելուս ալ պատճառը ասիկա է։ Ուրեմն, ինչպէս որ տեսաք, լսեցիք, ասիկա exclusive ակումբ մըն է, աս Օմնանտր ակումբը։ Չէք կրնար որեւէ ատեն անդամակցիլ ասոր, ժամանակը պէտք է գայ որ անդամակցիք, եւ դուք չէք դիմեր, երբ որ ատենը գայ, ինքը ձեզի կը յիշեցնէ, որ դուք անդամ էք Օնտանտրին, եւ ինչէն կրնաք գիտնալ, գիտէ՞ք, երբ օր մը միզելու կ'երթաք եւ դուրս կ'ելլէք, որ կօշիկնիդ թաց է, այն ժամանակ կը գիտնաք։ Շնորհակալութիւն ձեզի։ Շնորհակալութիւն։ Մեր Վարդանանցին, որ Անգլիա խաղցանք, պարոն Ասատուր Գիւզէլեանն ալ մէջը կը խաղար, որ անոնք, որոնք գիտեն, Ասատուր Գիւզէլեանը կը խաղար որ մէջը, ես Վարդանին դերը կը խաղամ որ, որովհետեւ Անգլիա դպրոց կ'երթամ որ, ինծի տուին այդ դերը, եւ ուրիշ տղաք, որ Անգլիա կ'ուսանէին որ։ Եւ մենք փորձերու ժամանակ միշտ վիճաբանութիւն կ'ունենայինք, որ ինչ ըսել է հայրենիքի համար մեռնիլ, հայրենիքի համար մեռնիլ, դուն հայրենիքի համար կը մեռնի՞ս, այո, կը մեռնիմ, ոչ, չես մեռնիր, հա, սխալ է, հիմա եթէ հայրենիք պատերազմի ըլլայ, պատերազմի մէջ մտնէ, դուն աստեղէն կ'ելլես կ'երթաս, կը կռուի՞ս հայրենիքի համար, եւ իրարու կը փորձէինք։ Մէջերնիս շատ ասանկ համեստ տղայ մը կար, Նազարէթ անունով, անիկա միշտ կ'ըսէր, որ ես կ'երթամ, ես հայրենիքիս համար կը մեռնիմ, կ'երթամ։ Եւ ինքն ալ հայ զինուորներէն մէկը կը խաղար, հայ զինուորի մը դերը կը խաղար, մասնաւոր դեր մը չունի, պատերազմի դաշտի վրայ հայ զինուոր է։ Բայց աս խեղճ տղան միշտ ուշ կու գար փորձերուն, որովհետեւ գործ մը ունէր, որ մինչեւ որոշ ժամ մը կ'աշխատէր։ Ներկայացման օրն ալ չսպասեցին իրենք, մենք ներկայացումը սկսանք, որ մինչեւ Աւարայրի պատերազմի ժամանակը գայ, ինքը արդէն կը հասնի։ Ուրեմն պատերազմի ժամանակ եկաւ Աւարայրի դաշտին վրայ, մենք կը կռուինք կոր, պարսիկ զինուորներ եւ հայ զինուորներ կը կռուինք կոր, դեռ բանը չկայ, Անդրէասը չկայ։ Մէկէ մէկ ինքը եկեր է, լուր չունինք, տեսեր է, որ արդէն սկսեր է տեսարանը, արագ մը հագեր է հագուստը, բայց մինչեւ ինքը մտնայ, մենք բոլորս մեռանք արդէն։ Վարդան, Վարդան, Արտան, ամէնքս գետին տապալեր ենք, ասենք, մեռեր ենք։ Ինքը ներս մտաւ մէկէ մէկ, տեսաւ, որ մէկը չկայ ալ բեմին վրայ։ Ղեւոնդ Երէցն ալ, որ Ասատուր Գիւզէլեանը կը խաղար, տեսաւ, որ ասիկա մտեր է, ալ ընելիք բան մը չունի, բայց բան մը հնարեց։ Օ, ըսաւ, որ վայ, զաւակս, ըսաւ, դուն գոնէ ողջ մնացեր ես, ըսաւ։ Ան ալ ըսաւ, որ ոչ, ես, ըսաւ, իմ հայրենիքիս համար պիտի մեռնիմ, ըսաւ, սուրը առաւ, իբր թէ ինքզինքը մեռցուց եւ ինկաւ։ Բոլորովին սխալ հասկցած էր հայրենիքին համար մեռնիլ ինչ ըսել է Անդրէասը։ Բայց թատրոնի պատմութիւններս շատ են։ Մէկ հատ coincidence մը ըսեմ թատրոնի, որ Հայաստան եղաւ։ Հայաստանի մէջ 1972-ին մեր Վահրամ Փափազեան թատերախումբը Հայաստան հրաւիրուեցաւ։ Եւ գացինք, երկու ներկայացում պիտի տանք, սակայն մէկ շաբաթ ժամանակ ունինք պատրաստուելու, մեզի պտտցուցին քիչ մը հոս հոն Հայաստան, եւ օր մըն ալ մեզի թատրոն հրաւիրեցին։ Սնտուկեան թատրոն, Ջանիբեկեանը կը խաղար մայրամուտից առաջ ներկայացում մը եւ այդ ներկայացման ներկայ պիտի ըլլանք, եւ գացինք թատրոն, եւ մեզի առաջին շարքը պահած էին, երբ ներս մտանք, տեսանք, որ առաջին շարքը պարապ է։ Թատրոնը լեցուն է, այն ժամանակ թատրոնները պարապ չէին ըլլար։ Առաջին, մենք անպայման ըսինք, մեզի համար վերապահած են առաջին շարքը, գացինք եւ տեղաւորուեցանք։ Երբ վարագոյրը բացուեցաւ, ներկայացումը պիտի սկսի, տեսանք, որ բեմին վրայ մարդ մարդասան չկայ։ Մեմնա տեսեմ Վարդան Աճեմեանը, վարպետը լուսահոգի, բեմ եկաւ, մտածեցի, որ անպայման մեզ պիտի ներկայացնէ, իսկապէս ալ այդպէս ըրաւ, մարդը բեմ եկաւ եւ ըսաւ, որ կ'ուզեմ ձեզի ուրախութիւնս յայտնել, որ այսօր մեր մէջ կը գտնուի Լիբանանի Վահրամ Փափազեանի անուան թատերախումբը, այսօր հոս են, մեր ներկայացումը պիտի դիտեն եւ ձեր հետն են, ձեր մէջն են։ Եւ ժողովուրդը ծափահարելու սկսաւ։ Ծափահարեցին, մենք ոտքի ելանք, որ գոնէ տեսնեն, որ մենք էինք ծափահար։ Բայց քանի առաջին շարքն ենք, ոտքի ելանք եւ ետեւ դարձանք, որ տեսնեն մեզի։ Երկրորդ շարքն ալ ոտքի ելաւ, անոնք ալ դարձան։ Երրորդ, չորրորդ, ամէն մարդ ոտքի ելաւ եւ ետեւը տեղ մը կը ծափահարեն կոր ամէն մարդ։ Մենք ալ ամենէ ետեւը մնացինք, կը ջանանք որ ըսել, որ այսինքն մենք ենք, բայց հիմա չըսուիր։ Կեցանք, ամէն մարդ ետեւը մէկու մը ծափահարեցին, ծափահարեցին, մէկ-երկու հատ ծաղիկ ալ նետեցին ետեւը, որուն նետեցին չեմ գիտեր։ Վերջը կամաց-կամաց ետ նստան, նստան, նստան։ Մենք տակաւին ոտքի ենք, անուղղակիօրէն, այսինքն ըսելու համար, որ մենք էինք, այսինքն, բուն մարդիկ, որ ճիշտ ետեւս նստող մարդը ըսաւ, որ դէ, ական, արա, նստիր, ըսաւ, ի՞նչ ա, Իրանի շահը եկեր է, որ այդքան կեցեր կը ծափահարես որ։ Ալ ամչցայ, ես ալ նստայ, ի՞նչ ըսեմ, հիմա մարդուն հետ վիճաբանի՞մ։ Միջնարարին Վարդան Աճեմեանը եկաւ, անշուշտ տեսաւ, թէ ինչ եղած էր, խնդալով ասպէս, ըսաւ որ ներողութիւն կը խնդրեմ, քիչ մը ճիշդ չեղաւ ասիկա, վնաս չունի, վնաս չունի, եւ այլն, ըսի, խօսեցայ, գացի։ Մեմնա տեսնեմ աս ետեւիս մարդը իր կնկան հետը սկսաւ բաներ մը խօսիլ իմ կողմս նայել, բաներ մը խօսիլ իմ կողմս նայել, կ'երեւի չդիմացաւ, կամաց մը ուսիս զարկաւ, ըսաւ որ Վահրամ Փափազեան թատերախումբը դուք էք, ըսաւ։ Այո, ըսի։ Վայ, ըսաւ, վայ, հազար ներողութիւն, ըսաւ, այդ խօսքը ըսելուս։ Վնաս չունի, ըսի, կը պատահի, չէ, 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 ըսաւ, շատ մեծ սխալ էր ասիկա։ Կը ներես, հազար ներողութիւն։ Վերջը կնիկը իրեն բաներ մը ըսաւ, ինծի դարձաւ, ըսաւ որ կնիկս անպայման կը պնդէ որ վաղը մեզի գաս ճաշի։ Ըսի որ ջանս, չեմ կրնար, ըսի, որովհետեւ վաղը իմ զարմիկս պիտի տեսնեմ, չեմ տեսած, հոս ծնած է, իմ մօրս ազգականը, մօրս կողմէ է, Ջրեան են, եւ պիտի գայ զիս Արմենիա պանդոկէն կէսօրին առնէ տանի։ Լաւ, ըսաւ, առտու կանուխէն կու գամ կը տանիմ, ըսաւ, մեր տունը կ'երթանք, պատառ մը բան մը կ'ուտենք, քոնիակ մը կը խմենք, բան մը կ'ուտենք, քիչ մը ձգէ որ, ըսաւ, ներողութիւնս խնդրեմ, յետոյ, ըսաւ, Արմենիա պանդոկ քեզի կը տանիմ։ Լաւ, ըսի, ալ ինչ ընեմ, առտու մարդիկ եկան, իսկապէս տարին ինծի իրենց տունը, կերանք, խմեցինք, գիրքեր կարդացինք, ինծի «Անլռելի զանգակատունը», որ նոր տպագրուած էր, ինծի նուիրեց, մակագրեց, բաներ մը ըրաւ, հազար ներողութիւն, ասան, բայց մեմնա նայեցայ որ ժամը 12 եղեր է, ես պէտք է Արմենիա պանդոկը ըլլալ մինչ այդ։ Ըսաւ որ հոգ մի ըներ, ըսաւ, մեր դրացիին տղան, ըսաւ, օթօ ունի, հիմա կ'ըսեմ ինքը քեզ թող տանի։ Մեմն ալ դուրս գնաց, մէկը մէկ ետ եկաւ արդէն տղուն հետը, ըսաւ որ հա, պիտի քեզի Արմենիա պանդոկը տանի, ըսաւ, ներկայացնեմ, ըսաւ, Գրիգոր Սաթամեան, ըսաւ, եւ Աւետիս Ջրեան։ Իրան ես, ըսաւ, Գրիգորը դո՞ւն ես, ըսի, Աւետիսը դո՞ւն ես, այո։ Հոս ի՞նչ կ'ընես կոր, ըսի, ըսաւ որ հոս է մեր տունը։ Հիմա ես քարացած մնացի, կրնաք երեւակայել որ ես նախորդ գիշերը Սունդուկեան թատրոն պիտի երթամ, ետեւս մէկը պիտի ըլլայ որ իմ վրաս պիտի պոռայ, այդ մարդն ալ յետոյ ներողութիւն խնդրելու համար զիս իր տունը պիտի տանի, եւ իր տունն ալ իր դրացին իմ զարմիկս է եղեր։ Ասանկ բան մըն ալ հոն պատահեցաւ, շշմեցուց զիս, մինչեւ հիմա այդ մասին կը խօսինք եւ կը յիշենք։ Ուրեմն, վերջացնելու համար, տարիքս պիտի չուզեմ ըսել, որովհետեւ չեմ ուզեր որ գաղութին մէջ խօսակցութեան եւ բամբասանքի նիւթ դառնայ, բայց սկսայ մօտենալ այն տարիքին, որ այլեւս կրնամ անդամակցիլ Օնտանտր ակումբին։ Օնտանտրը այն տարիքն է, որ էքսկլյուզիվ ակումբ մըն է, որ որոշ տարիքէ մը յետոյ կրնաս անդամակցիլ եւ որուն ատեն եւ որուն ընթացքին յիշողութիւնդ կը սկսի թեթեւնալ, լսողութիւնդ կը տկարանայ, տեսողութիւնդ կը տկարանայ եւ անշուշտ սեռային կեանքը պոմպա ըլլալէն կը դադրի։ Այսպիսի ակումբ մըն է Օնտանտր ակումբը։ Յիշողութիւնը զարմանալի բան է, գիտէք, յիշողութիւնը, մամաս նոյն պրոբլեմը ունէր, սենեակ կը մտնէր, կը կենար, կ'ըսէր, ինչո՞ւ համար ես այս սենեակը մտայ, եւ կը նստէր։ Նստածուն պէս կը յիշէր, ոտքի կ'ելլէր, հա, գիտեմ ինչու։ Ես ալ խորհէի, որ յիշողութեան արմատը ուղեղէն մինչեւ յետոյքը կ'երթայ։ Անպայման եթէ նստիս, կրնաս յիշել, թէ ինչու համար տեղ մը գացած էր։ Ուրեմն ասկէ յետոյ, եթէ բան մը յանկարծ մոռնաք եւ յիշել կ'ուզէք, չէ, մի նստիք։ Ձեռքով ասանկ պզտիկ մը հրեցէք, անմիջապէս միտքերնիդ կու գայ ինչ որ պիտի ընէիք։ Հիմա ինծի ալ երբեմն այդպէս կ'ըլլայ կոր եւ կը սկսիմ կոր այդ թեքնիքը օգտագործել եւ յանկարծ միտքս կու գայ կոր, թէ ինչ է։ Հիմա ասանկ մարդուն մէկը պրոբլեմ կ'ունենայ կոր եղեր, բժիշկին կ'երթայ, կ'ըսէ որ, պարոն բժիշկ, ես, գիտէք, յիշողութիւնս չեմ գիտեր ինչ կ'ըլլայ կոր, շատ բաներ կը մոռնամ կոր, դժուարութիւն կ'ունենամ կոր յիշելու։ Կ'ըսէ, ե՞րբ սկսաւ այս հարցդ։ Ի՞նչ հարց, կ'ըսէ։ Մարդուն մէկն ալ ձեռքը երկու մատներուն վրայ դերձան կապեր է, աջ ցուցամատին վրայ եւ ձախ ցուցամատին վրայ։ Բարեկամը կ'ըսէ որ, աս աջ ցուցամատիդ վրայ ինչո՞ւ դերձան կապած ես։ ան ալ կ'ըսէ որ կնիկս կապեց, յիշեցնելու որ գրելիք նամակս անպայման տանիմ նամակատուն նետեմ։ Լաւ, միւսը ինչու համար է, կ'ըսէ, միւսն ալ կ'ըսէ, կապեց կնիկս, որպէսզի յիշեմ որ նամակը first class պիտի ղրկեմ։ Լաւ, ղրկեցի՞ր։ Կ'ըսէ, չէ, նամակը գրելու մոռցայ։ Իսկ յիշողութիւնը մէկ ձեւ, երբեմն aches and pains կ'ըսեն անգլերէն, գիտես, կը սկսի ցաւեր մարմնի մէջը։ Առաջ, գիտէք, երբ որ քալէինք կամ պարէինք եւ այլն, ըսենք թէ ծունկին ցաւ մը կար, մէկ հատ ասանկ կ'ընէինք, չափ, կը վերջանար։ Հիմա նոյն ցաւը որ կայ, չափ կ'ընես, հոս կ'ելլէ։ Աստէն բան կ'ընես, աս կողմ կու գայ, վերջը ետ առաջուայ տեղը կ'երթայ, չ'երթար կոր։ Ասանկ մէկը բժիշկին կ'երթայ, պարահանդէսներուն շատ կ'ըլլայ, գիտէք մեզի, կ'ելլենք, կը խորհինք որ առաջուայ երիտասարդներն ենք, եւ պարելու կը սկսի, չա, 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 մեմն ալ մէկը մէկ, կամաց մը կը նստինք եւ չենք ուզեր ցուցնել որ կաղ կ'երթանք կոր։ Կամաց մը կը նստինք եւ բաւական ատեն չենք ելլեր մեմնա, որովհետեւ չ'երթար, ինչեր կ'ընես չ'երթար։ Օնտանտները այդ ակումբերը։ Եւ մարդու մէկը ասանկ բժիշկին կ'երթայ, կ'ըսէ որ ասանկ ոտքս, կ'ըսէ, շատ գէշ կը ցաւի կոր, բժիշկն ալ կը նայի, կ'ըսէ որ նայ, կ'ըսէ, ասոր դարման չկայ, կ'ըսէ, տարիքէդ է։ Չէ, ի՞նչ կ'ըսես կոր, կ'ըսէ, միւս ոտքս ալ նոյն տարիքը ունի, չի ցաւիր կոր։ Մարդու մէկը բժիշկին կ'երթայ, կ'ըսէ, պարոն բժիշկ, գիտես, կ'ըսէ, երբ որ ասանկ մէջքս վար ծռեմ, ձեռքերս ալ մինչեւ ծունկս իջեցնեմ, ետ շտկուիմ, սոսկալի ցաւ կ'ունենամ կոր։ Բժիշկն ալ կ'ըսէ որ լաւ մի՛ ըներ, լաւ, կ'ըսէ, տաբատս ի՞նչպէս պիտի հագնիմ։ Ուրեմն յիշողութիւնը, ցաւերը, քահանային մէկն ալ ասանկ ցաւեր կ'ունենայ կոր, բժիշկին կ'երթայ, բժիշկը կը քննէ զինքը, կ'ըսէ որ նայ, կ'ըսէ, տէր հայր, այս վիճակդ շատ գէշ է, պէտք է մէկ ամիս Ջերմուկ երթաս, որպէսզի այս կացութենէդ ազատես, թէ ոչ, կ'ըսէ, վիճակդ շատ գէշ է, մահացու կրնայ ըլլալ։ Մարդը կ'ըսէ, պապա, եկեղեցիս ի՞նչպէս ձգեմ, հաւատացեալներս ի՞նչպէս ձգեմ, եւ այլն, նայ, կ'ըսէ, դուն գիտես, կամ Ջերմուկ կ'երթաս, կամ արքայութիւն, դուն ընտրէ։ Քահանան կը մտածէ, լաւ, Ջերմուկ կ'երթամ, կ'ըսէ։ Իսկ մարդու մէկն ալ շատ ցաւեր կ'ունենայ կոր, խենթանալիք ցաւեր, ամէն կողմերը կը ցաւի կոր, կ'ըսէ որ անպայման ալ երթամ բժիշկ տեսնեմ։ Կնիկին հետ կ'երթայ։ Կնիկը կը տանի զինքը, բժիշկը կը քննէ մարդուն լաւ մը, complete check-up, յետոյ մարդուն կ'ըսէ որ հոն նստիր քիչ մը, կնիկին կանչէ, կ'ըսէ որ նայ, կ'ըսէ, ամուսինդ ջղային խանգարումէ կը տառապի կոր, եւ եթէ լաւ հոգ չտանիս իրեն, ջիղերը չհանդարտին աս մարդուն, երկու շաբաթէն կը մեռնի աս մարդը։ Ի՞նչ կ'ըսես կոր, կ'ըսէ, ի՞նչ պէտք է ընեմ, նայ, կ'ըսէ, շատ դիւրին է։ Առտու երբ որ կ'արթննայ, աղուոր երգով մը, ասանկ, դիմաւորէ իր արթննալը։ Յետոյ հանէ, կ'ըսէ, կամաց կամաց երգելով պիժաման հանէ, ամէն կօշիկները, գուլպան հագուստները բեր։ Երգելով, երգելով գուլպան հագցուր, կօշիկը հագցուր, վրան գլուխ հագցուր, տար, գլուխը լուա, երեսը լուա, մազերը աղուոր մը սանտրէ, քոլոնիան դիր իրեն վրայ, եւ այլն, նախաճաշի տար, նախաճաշին դուն կերցուր իրեն, կերցուցած ատենդ ալ գովէ զինքը, աման ինչ աղուոր մարդ ես, ինչ հանձն մարդ ես, եւ այլն, ասանկ բաներ ըսէ։ Յետոյ ան վերջանալէն վերջը թեւը մտիր, մինչեւ դուռ տար զինքը եւ գործի ղրկէ։ Կէսօրին երբ որ ճաշի գայ, նորէն վազէ, դիմաւորէ զինքը, պաչի կրէ մի քանի հատ, ներս բեր, աման ժաքէտդ հանէ, հանդարտեցուր զինքը, ճաշը, իր սիրած ճաշը շինէ, դիր, դուն կերցուր իրեն, երգէ, նորէն գովասանքներ ըրէ, թող ուտէ աղուոր մը, հանդարտի, երթայ, իրիկունը երբ որ գայ, աման վազէ, վրան գլուխը հանէ, պիժաման բեր հագցուր, հողաթափերը դիր, ամէն ինչը տար թելեվիզիոն առջեւը, իր պրոգրամը թող դիտէ, չըլլայ որ channel-ը փոխես դուն, թող ինքը դիտէ, յետոյ առ զինքը տար, իրեն աղուոր օրօր մը երգէ, անկողնի մէջ, մինչեւ որ քունը գայ երգէ, երգէ, մի կենայ, մի կենայ, մազերը շոյէ, կուրծքը շոյէ, ասանկ մինչեւ որ հանդարտի եւ քնանայ, կ'ըլլա՞յ։ Կնիկը կ'ըսէ որ լաւ։ Յետոյ ամուսինին կ'ըսէ որ ելիր նայիմ։ Ամուսինը ճամբան կ'ըսէ, որ ի՞նչ կայ, կ'ըսէ, ի՞նչ կայ ատկան, բժիշկը ի՞նչ կ'ըսէր որ քեզի։ Բժիշկը ըսաւ որ, կ'ըսէ, երկու շաբաթէն պիտի սատկիս դուն։ Իսկ լսողութիւնը մարդուն, ծեր մարդուն մէկը բժիշկին կ'երթայ, բժիշկ, կ'ըսէ, այս ականջս բնաւ չի լսեր կոր։ Բնաւ չի լսեր կոր։ Բժիշկն ալ կ'ըսէ որ նստիր նայիմ ինչ կայ։ Ականջը կը քննէ, կ'ըսէ որ կեցիր նայիմ, կ'ըսէ, բան մը կը տեսնեմ կոր հոն։ Լոյսը եւ այլն կը բերէ, քիչ մըն ալ կը բռնէ, կը խառնշտի եւ այլն, վերջ ի վերջոյ ատ ակցան կ'ըսեն, մաշան։ Ատիկա կը բերէ, կամաց մը դուրս կը հանէ, որ սուպոզիտորի է։ Ծօ, կ'ըսէ, սուպոզիտորի է ասիկա, ծերուկն ալ կ'ըսէ, վայ, հիմա յիշեցի, որ hearing aid-ս ուր դրի։ Իսկ երեք հատ ծերեր այսպէս նստած իրարու հետ կը խօսին, որ մէկը կ'ըսէ, ես, կ'ըսէ, 80 տարեկան եմ, կ'ըսէ, փառք Աստուծոյ, գանգատ մը չունիմ, միայն, կ'ըսէ, լսողութիւնս, ասանկ, քիչ մը կը տկարանայ կոր, բայց ուրիշ գանգատ չունիմ։ Միւսն ալ կ'ըսէ, որ ես ալ, կ'ըսէ, այսինքն գանգատ մը չունիմ, 85 տարեկան եղայ, միայն քիչ մը տեսողութիւնս քիչ մը տկարանայ կոր, բայց ատկէ զատ, փառք Աստուծոյ, ուրիշ գանգատ մը չունիմ։ Երրորդն ալ կ'ըսէ, որ ես ալ անցեալ օրը կնիկիս հետ անկողինն էինք, իրեն ըսի, որ եկուր սիրաբանինք, կնիկս ալ ըսաւ, որ, կ'ըսէ, դեռ 5 վայրկեան առաջ սիրաբանեցանք։ Իմ ալ, կ'ըսէ, յիշողութիւնս քիչ մը կը տկարանայ կոր։ Մարդուն մէկը բժիշկին կ'երթայ, բժիշկը զինք լաւ մը քննելէ յետոյ իրեն կ'ըսէ, որ վճարումը այսքան է։ Մարդը կ'ըսէ, որ bill-ը տունը ղրկէ։ Տունը կը ղրկէ, մարդը չի վճարեր։ Մի քանի անգամ կը յիշեցնէ, մարդը չի վճարեր։ Ալ բժիշկը յուսահատած իր չորս երեխաներուն նկարը կը ղրկէ, ետեւն ալ կը գրէ, կը ներես, որ կը պնդեմ կոր, որ վճարես, պատճառը աս չորս երեխաներն են։ Կը ղրկէ, մարդն ալ իրեն պատասխան գեղեցիկ աղջկայ մը նկարը կը ղրկէ, վրան ալ մուշտակ մանթօ մը, կ'ըսէ, չվճարելուս ալ պատճառը ասիկա է։ Ուրեմն, ինչպէս որ տեսաք, լսեցիք, ասիկա exclusive ակումբ մըն է, աս Օմնանտր ակումբը։ Չէք կրնար որեւէ ատեն անդամակցիլ ասոր, ժամանակը պէտք է գայ որ անդամակցիք, եւ դուք չէք դիմեր, երբ որ ատենը գայ, ինքը ձեզի կը յիշեցնէ, որ դուք անդամ էք Օնտանտրին, եւ ինչէն կրնաք գիտնալ, գիտէք, եւ օր մը միզելու կ'երթաք եւ դուրս կ'ելլէք, որ կօշիկնիդ թաց է։ Այն ժամանակ կը գիտնաք։ Շնորհակալութիւն ձեզի։ Շնորհակալութիւն։ Իսկապէս շնորհակալ եմ, որ այսօր այսքան բազմութեան եկաք։ Գիտէք, թէ նպատակը ինչու համար էր մեր այս տեսակ արենուշները, գայլիկները եւ այլն մայր հայրենիք պիտի ղրկենք, իսկապէս ուրախանալի երեւոյթ է։ Պիտի տեսնէք այդ երիտասարդները հայրենիք երթան, վերադառնան, կրկնապատիկը հայացած պիտի գան, անկեղծօրէն, եւ ասիկա շնորհիւ նաեւ ձեր օգնութեանը պիտի ըլլայ, որ այսօր եկաք եւ այս ճոքերը մտիկ ըրիք, բայց անուղղակիօրէն նպաստեցիք իրենց։ Շնորհակալութիւն ձեզի, բոլորիդ ալ։ Շնորհակալութիւն։ Եթէ վարչականներէն մէկը բան մը ըսելիք ունի, ժողովուրդին, չեմ գիտեր։